Kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtec so tinele. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Un, dos i un, dos, tres i. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta sera. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur. tur auto. Nos tin autonan mericano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestele pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi. Tambe nos tin cosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan cu ta di marca Fixtech cu ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Horario di sorteo ta na dia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Drink responsible. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin cumpra bo Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Prepará hunto ku Kooyman pa tur loke bo mester pa gosa di e temporada di Karnaval. Kooyman tin tent, parasol, coolers, stoel i foldable tables. Pero tambe speakers, barbecue grills, yerba artifisial i hopi otro produkto pa set up bo kabel pa bo disfrutá di e paradanan i selebrashonnan di Karnaval den tur komodidat. Subi riba nos website kooymanbv dot com i chèk e deskuentonan riba e produktonan p'e temporada di Karnaval den e folder di Kooyman. Válido te ku ocho di februari. Karnaval 72 huntu ku Kooyman! Bo a purbe caba? Abo loco pa dale! Wendy's su chicken tenders masha crispy mes. Cu cinco diferente saus e pecoy ta di mes. Taki bo sa di e sweet chili scorching hot honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's, chicken tenders di Wendy's. Sa cu tin cu purbele, saus e coy pa mi wak. Dip, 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 dip. Wendy's chicken tenders. Bin purba bo saus faborito, obvio ta Wendy's. Share your Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman! Eat Pringles, taste nice así. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share your Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Sinti e energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita Web Aruba su kavel na playa pa refill bo boter di awa gratis! Gotito ta warda bo na Kavel Vondellaan 6, dianan di parada di mucha, prome di februari, Lighting Parade, shete di februari, y parada grandi, dje cinco di februari. Awa, bo motor pa Carnaval! Shona un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. Si bo a kome kaba i si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan kla i na Gloria bo ta bon bini tur dia. Bon bini na Gloria, bo bin komi na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, Starbucks. E lugar di encuentro, bin topa cu bo hendenan, mainta trempan, tene bo reunionnan einan. Hiba e muchanan tambe, bai mira bo pelicula na The Movies. Bin, Gloria ta warda bo. Anto djadomingo awo, scucha bon, djadomingo awo, di seis ora y mei porta ta habri. Cumpra bo combo, anto bo ta drenta gratis. Si no bo ta paga dies florin pa bo mira e. e e NFL ku ta bai tin esta e Super Bowl ku ta bai tin na Merka e wega final hasta bai tin konsierto kabe tur kos bo mira un pantaya live ayanan na Gloria wak pa bo ta ei tambe Taco Bell hombo Taconomico sta on Taconomico sta on aya. Na Taco Bell, Taco Bell ta warda bo, soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, tur eseinan, anto pa menos cu seis florin. Bo tin bo taconomicos kinan pa bo saborea diferente tipo pa bo bay cune. Esey ta cu Taco Bell cu tey na Santa Cruz, na Kinikini Building, tambe riba Sasaki y na Noord. Ritz, hey, bo special ta awor aki, cuminda cayente. Foi mainta caba, Ritz ta habri cu desayuno y despues tambe awor merdia cuminda cayente prepara pa bo saborea. Lunch special. Bay cu bo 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 basket tambe cu bo durante dia hamburger y e super sabroso. Urataca Center tin cuminda merdia prepara no, pa bo pasa come un lunch special tambe. Un special merdia, tur merdia nan tin special. Nan ta warda bo na Urataca Center. E pizza ku e chicken wings, e bucket di serbes, tur ta warda bo aya na Urataca Center. Figo! Figo tambe ta warda bo. Figo t'ei, anto awe merdia bo tin e pasta, bo mes por krea bo mesun pasta ku figo. Tambe bo por, ademas di krea bo mesun pasta, bo por traha bo pizza manera bo ke. Bo ta pidié, e ta keda banda di Ritz Dakota. Pasa bishita nan, habri awo i e ta keda, e ta sera te anochi. Terras Bar and Café ta habri sinkor ku e cocktailnan ariba prijsnan spesial di ganga. Esei ta Terras Bar and Café na Sabaneta banda di Ritz. Nan ta warda ariba bo. Tambe kòrda ariba Red Fish. Red Fish ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Nan ta habri awor aki. Pasa bin kome. Bin kome bo kuminda, bin saboreá bo kuminda aya na Red Fish. Dos ochenta, seis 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 seis. E kalkó krioyo t'ei, filet di piská, mochi di piská, kabaron, tur nos tin. Aroneis, Food Express ta keda den Lifeng Supermarket, den Lifeng. Anto nan ta warda bo na Aroneis pa bo pasa buska bo kuminda ku ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sèn. Wendy's, shet ora ta habri ku desayuno, pan ku webo i diferente otro tipo di sandwich. Awor mèrdia bo tin chicken tenders ku diferente tipo di sous. Tambe bo tin bo sandwichnan, bo tin galiña hasá. Bo tin tambe baked potato, salada, tur esei na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon. E cuminda dushi t'ei. E kot small ta warda bo. Kot small, beef kot small, chicken kot small, nasi goreng special, bami goreng. Si, si. Tambe bo tin e steak a la parilla, chicken a la parilla, pork chop Chinese style, tambe roast chicken Chinese style. E bowl di fried rice mester bai hunto cu e cuminda pa bo sabori'e. Pidié ku batata i pidi un bol di fried rice huntu kuné. Òf bai ke mix fried rice kompleto. Mas ku hende, dos, tres hende ta kome for dje. Esei ta na Kowloon ku ta warda riba bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Un lugá dushi pa bo pasa kome un ratu. Nan tin special mèrdia tambe, anto e menu regular tambe t'ei. Un appetizer no, di escargot ku mussels ta the bom. P'esei nan ta warda bo na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Sí, tur kaminda tin un Subway serka di bo. Anto nan ta warda riba bo ku e wrap, e sop i tambe e salada. Sí, Subway, Café Marielí, Stoba Rubiano. Net ora bo pasa e rotondenan pasando Santana i Playa, na bo man drechi. Marina Pirata, seis or e ta habri. Seis or di atardi e ta habri i nan ta hiba bo na bo mesa pa bo sinta riba e pir rondoná di piská ku baha di solo saboreando un bon seafood aya na Marina Pirata. Dushi lugá pa kome tende? Bishit'é. Kentucky Fried Chicken, e galiña di mas dushi, Kentucky Fried Chicken Tine pa bo. Sí, awoki ku diferente tipo di bucketnan asta pa temporada di karnaval. Share Taste, Bucket Meals, 12 pida, 59,50 ta bin ku tambe ku algun di e side ordernan ku tin tambe di Kentucky Fried Chicken. Pasa buska di bo wo na Kentucky Fried Chicken. Pasa wo buska bo galiña, tin tupi strips tambe na Kentucky. Aruba su loteria ta parti placa pa e pueblo. Awe djaranson Lotto sinku ta para na 140 mil y bo por gané cu kuater florin so. Lotto di dia cu dos florin awe bo por dal 55 mil. Anto Mini Mega Plus para ketu. Djabierna Mini Mega Plus un miyon 125 mil. Un miyon 125 mil ta e premio di Aruba su loteria cu e Mini Mega Plus pa djabierna awo. Tambe mi kier recorda bo mesora pa bo no lubida ariba e wega di Instacash. Na bo rebendedor preferi bo ta cumpr'e y e machine eynan mes ta saca ganador. Of dal bo wega di catochi cu Lucky Tree y dal e multi-x riba dje y bo ta multiplica e premionan tambe. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt na Aruba. Tende, awoki bo ke un shirt bunita di Lord Lali, King Lord Lali, you ask and we listened. Ke men e uniko luga ofisial di imprenta. Si abo ke tin un shirt di Lali, awel e ora ei bo tin ku bai na Marichi Printing, ku ta keda na Gasparito. Nan ta kosta esun small, medium, large, extra large 20 florin. Nechi nechi, pretu ku kolor nechi asina aki di Lali. I tambe double extra large 25 florin. Ke men si bo tin un order grandi, bo por email nan na Marichi Printing ya, msps msps at satanet punt away. Asina ta haya i prepara tur kos. Pero bo por yama nan tambe pa mas informashon na 586 8989. Ke men Lali Fans e shirtnan ofisial ta sali djabièrna despues di diesdos or na Marichi Printing na Gasparito. Pues buska di bo, e ta na Gasparito dies sei. E shirtnan di Lali ta sali na Marichi Printing. Wou bo usa reserva 586 8989. Reserva di bo. Tambe Eden Garden ta habri ocho or di mainta ku desayuno. Awor merdia nan tin lunch, nan tin kuminda kayente. Nan ta prepara nan kuminda kayente pa bo pasa buska bo sinta kome den Eden Garden Coffee House ku tin tambe e kofi Amor Perfecto. Pasa un rato bin kome na Eden Garden. Nos ta habri te ku seis or di atardi. Hardcore Fitness Center, sinku or di mardugá, nan tei pa bo kaba pa bo hasi ehersisio. Bo yega binti pa sinku, ya kaba e lugá ta habrí. Ante ku dies or di anochi bo por train. Hardcore Fitness Center ta warda riba abo. Tambe kòrda Bingo Aruba djabierna. E promé wega di bingo ta on pa e pueblo, e bingo di karnaval. Bingo Aruba ku su weganan di bingo i segun mi e promé wega ta gratis. E promé wega di bingo djabierna ta gratis pa e pueblo di Aruba. Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes. E ta nos serbes nashonal tapa kòrá. Tambe serbes di karnaval e ta. Pringles, e snack di karnaval, e potato chips ku bo mester saboriá ku diferente sabor tambe awor riba merkado. Bateria Duracell ta e bateria mas usá den temporada di karnaval i tur momento bateria Duracell. Purina, kuminda pa bo maskota. E freskis ta p'e pushi, e dog chow ku e puppy chow ta p'e kachó. Di Purina e ta, e ta bon. Prolift, forklifter i pallet jack den e edifisio di Eagle Bowling, einan mes e showroom ta. Nos ta warda bo. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta laboratorio familiar. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi. Anto p'esei mi kier akorda bo pa bo pasa na laboratorio familiar ku ta un laboratorio akreditá, hasi bo tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo trigliserides, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko, 583 14 15 ta e number di telefòn. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Tambe cordando bo ariba Molen, Molen ambiente total aya na Molen te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. No lubida ariba e truck pafo na Molen caminda bo ta Ora bo sali bai kas, dal bo komí, bai kas barika yen kurason kontento ku un bon kuminda. Food Fit i Birkenstock ta warda bo. Food Fit i Birkenstock ta warda riba abo pa asina abo kumpra bo slof i bo sandalia. Sí, e Finn Comfort, Hush Puppies, Birkenstock tambe slof sandalia, tur ta warda bo. E Finn Comfort, Caprice tur t'ei. Anto si bo kier Duna atencion na bo pia y na bo man ante ora ey e pedicure ke manicure na Backstage Salon bo tin cu reserva. 583 35 11 ta e number di telefon. Aruba corda tambe ariba La Moderna pa cus di pueblo. Abo tin un famia, grandi y chikito, homber y muhe. E ora ei mi ta warda bo na La Moderna. Dikon? Pasobra La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. La Moderna ta warda riba abo pa asina abo por kumpra tur e pañanan ku bo tin mester. Si ta flus pa mucha, flus pa adulto, karson pa sali, karson pa bisti ku flus, dashi, kamisa, meya pa bisti ku sapato òf tambe pa bisti ku kèts, bèrmuda, asta pa bai lamá. Tur mokasin nos tin nan pa bo. Nos ta warda bo na Lambo Dern. Pa hende muhé nos tin tas, shimis, blusa, karson, faha. Yega, nos ta ei pa bo. Island Finance ta salba bo ku un préstamo pa bo hasi bo soño bira realidat. Esei ta ku Island Finance. Sí, buska bo préstamo na Island Finance. Tambe, si ta pa drecha kos di parada, bo bo road piece ke kone, Island Finest tin tur kos pa bo. Wing Tun Home Center ta warda bo. Wing Tun Home Center t'ei pa bo. Anto mi kier akorda bo pa bo no lubida di pasa na Wing Tun buska tur bo mueblesnan ku bo tin mester. Wing Tun Home Center t'ei pa bo i nan ta kla pa yuda bo na Wing Tun Home Center. Sí, e ta keda na Rudolf Arendstraat, bani Top Car, i nan tin seti sala, seti komedó, kashi pa kushina, kashi pa sala, kashi pa baño, kashi pa kamber, I hopi kos mas pa bo kas, kortina pa baño i un kantidat di kos ku nan tin pa asina bo kas ta kompleto. I esei ta na Wintun ku tin layaway plan, paga poko poko, nos no ta kobra interes. Cool Squad ta keda na San Nicolas, Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto Nan ta warda bo pa asina abo cumpra bo airco. Nan tin un cool special awor aki ariba McQuay. Si, e McQuay 595 florin. Esey ta e prijs cu bo ta bay cu e airco. Anto e tin wifi tambe. E ora ey bo ta start e airco for di ora cu bo sali for di trabou. Esey ta na Cool Squad. Airconan di calidad. Na Cool Squad na San Nicolas bo ta haye. Candle oil, e miho azeta. E butter cora. Ku e tapa preto, esei ta candle oil. Azeta pa motor di auto, motor di boto, tur eseinan tin azetanan di candle oil i den tur supermarket bo ta haye. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di katochi, dos, tres, kuater sifra, sorteo di diario i Super Four ta di Bequi Lottery. Ecotec, e baki grandi pa hasi limpiesa rond di kas, bakinan residensial i komersial ta di Ecotec. Yama Mister Bucket awe i haya servisio di Ecotec. Alto Car tin bo auto pa bo, bo SUV, e pick-upnan double cab, e e pick-upnan single cab, tur e vehiculonan aki Alto Car tin pa bo. Esey ta na Alto Car cu ta warda ariba abo. Bishita nos awe y cera bo deal mesora. Campeon tin bo pisca, Compolaga, Campeon tin e Conofes, Conofes, e tin picuda, picuda tambe, mulato na mochi, chichebi na mochi, tuna na mochi, brazi na mochi. Nan tin tambe pisca cora hente. Nan tin pa bo fileti pisca. Bin campeon, bin busca bo pisca. Pisca ta saludabel pa come. Prepara pa bo weekend, pa asina bo tin bo pisca pa bo saboria. Tambe si bo yo pica tempera. Den su bòter bo ta haye banana pa bo asa, nan tine pan dushi krioyo, e frionan sabroso kampion tine pastechi kroket, hamburger ham and egg mainta tren pan, juice malta refresco iced tea i tambe kòfi kayente. Kampion t'ei i nan ta warda bo. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Tuma kontakto ku nos awe na 588 4259. Nos tin patruy na riba kaya ku ta yega mesora. Esei ta Smart System Security ku t'ei pa bo. No lubidá, hasi bon uso di e servisio di Smart Systems ku ta traha un quotation i pone alarma, kamera i smoke detector pa bo lugá. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida. Bebe Oxi Plus tur dia. I e ta kontrolá bo preshon, bo kolesteròl, bo triglicerides, bo suku, etc. Esei ta ku Oxi Plus. Sí, botika Dakota, botika ta Santa Cruz, bo ta haya bo Oxi Plus. Kooiman, ey, bo ta bezig trahando bo kas, bo mester di material, bo mester verf, bo mester kortina, hopi kos mas, bai i buska e katalòg di Kooiman. Ok, e brochure y bo ta haya tur cos, luznan cu bo mester, cosnan pa baño y un cantidad di cos mas cu nos tin pa ofrece e comunidad di Aruba. Tur tipo di slot, verf etc. Nos tin nan pa bo aya na Kooyman. Y si placa caba cu bo ora bo ta casi caba cu bo cas, nos por financia bo material tambe. Nos tin e K-Finance cu ta cla pa yuda e pueblo di Aruba. Airtec. Bo mester di un airco nobo? Valentine's Sale ta on na Airtec aki na Playa, Curiestraat 2. Yama nan awe 583 9944 y mesora bo ta haya bo airco nobo nobo. Entregá kaminda ku bo ta i bo ta paga ora ku e airco yega. Esei ta na Airtec. Apex, trabou di construction ta on, mester di cement, awel ta nos tine pa bo na Apex. Tambe nos ta bende bloki, paver, santo, klinkers, tur kos. Apex, na Barcadera nos ta situá. Nos mes ta deliver pa bo. Post Aruba NV, servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Sí, 592 08 04 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Laga nos hasi e trabou di bode i kurir den un kontrato korporativo pa bo empresa. Blossoms Restaurant, Sí, bo ta buskando un lugá pa kome dushi, pa kome bon? E ora ei Blossoms ta habri sinku or djatardi. Anto e mesa di tempiñaki t'ei pa bo, pa asina abo por saboriá bo kuminda prepará bo dilanti. Esei ta Blossoms Restaurant. Tambe nan ta habri i bo mesa join e Chinese menu tambe kaminda bo ta sinta den nos dining room i nos ta kushiná e kuminda pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Bo ta envolví den un aksidente? Yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Esei ta danki na e trabou di un seis sinku di forenses. Ya, ya bo sa. Tambe. A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, e ora mi kier akorda bo ariba A to Z. Trabou di construction tambe nos ta haci, hasi. Nos ta decha dak, kita dak, pone dak, traha dak, trabou di construccion, bijbouw, renobacion, basha vloer, lanta muraya, nos ta handle tur kos pa bo. 741 48 10. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno. Ekiponan pisá pa basha edifisio bou. Tur esei nos por hasi pa bo na Atco Heavy Equipment ku ta bende santo tambe i nos santo ta santo aprobá. Office Systems Aruba, Sí, Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. P'esei mi kere akorda bo mesora pa bo yega na Frankrijkstraat anto kumpra tur loke bo mester, envelop, papel, I hopi kos mas ku nos tin, pa asina abo tin bo administratie i bo kona den ofisina up to date. E stul di seton des tambe t'ei. E lessenaar adjustable tambe nos tin pa bo, pa bo traha pará òf sintá, manera ku bo ke. Nagico, sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i seguro di biahe. Esei ta ku Nagico. Sí, anto Nagico ta den un ambiente di karnaval ku e Scratch, Carnival Scratch. Bo ta hinka bo number di polisa den e sistema via nan Facebook, bo ta scratch y bo ta gana premio, gasolin y hopi premio mas cu nan tin pa bo via Nagico su Carnival Scratch. Car Quest ta warda bo na unda? Na Piedra Plat. Eynan e ta situa. Nan ta warda riba abo pa asina abo por cumpra tur loke bo mester pa bo auto, pa bo laba bo auto laga e shine, laga e taira shine. Tambe tapa di wiel, wiper y hopi cos mas nos ta ofrece Aya na Car Quest, taira, bateria, oil filter, air filter, kos pa service auto, azeta, bin seka nos ta Car Quest ta Piedra Plat y bai ku tur loke bo mester. Fast Ticket and Branch tambe ta warda bo. Fast Ticket and Branch ta keda kaminda ta skibi Packages 24/7. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch, Fast Ticketing Branch. Ke men einan bo ta haya bo ticket pa bo bai biaha y naturalmente nan ta yuda bo tambe yena diferente documento ku bo tin mester si bo ta bai cierto destinacion. Ecogas tin e boti gas chikito pa bo. E Ecogas ta keda na Tanguiflip y na San Nicolas. Bo ta pasa via drive thru. Anto bo ta paga na bentana, nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Kampion ta warda bo ku bo piská, no lubidá, pasa na kampion bai ku bo piská awor aki. Bo mulato, bo konofes, bo pikuda, chicheibi masha dushi mes, tuna na mochi hopi sabroso, tin un tiki piská kòrá tambe ku a kabi yega i tambe bo ta haya, ah kabes ku wanstek pa sòpi, kabes ku wanstek pa sòpi, diesocho forin pa un saku bon yená, ah. Pa bo trahe, pa bo smor o pa bo saboreer un sòpi, un sòpi kabes. Na Kampion bo ta haye. Bai buska di bo. Anto shownan kòrda ariba e restaurantan di Wine and Dine. Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Ka, ke pasa aki ku tin lunch i tambe dinner. Café de Plaza, desayuno, lunch, dinner. Bani Hotel, bo ta haya Sopranos. Tambe nan tin pa bo, no solamente Sopranos, pero tambe nan tin pa bo Fishes and More, Tango, Salt and Pepper y Bandi Beach, Mumba, cu tambe no solamente Mumba. Pero tambe bo ta haya Hadicurari, tur, desayuno, lunch, dinner y ambiente tambe den oranan di anochi. Pasa bishita nan. Laga nos cuminsa cu algun informacion pa e comunidad di Aruba. Tur dos bay hunto? Wala nan pasto. Nos coleganan den momentonan aki ta si, dame un rato chanco aki. Algun informacion cu nos kier a trece awe. Mi kier a ya cu nos ta den ambiente di carnaval, mi kier a mustra mesora cu aunke Grupo ta buska nan mesun personal médiko, Cruz Corá tei pa hendenan durante karnaval. Asina ta ku nos a logra kombersá ku nan, ta un instansia ku ta yuda komunidat no solamente den momentonan di kalamidat pero tei pa brinda servisio na aktividat manera kaminata di karnaval etc. Etc. Laga nos wak kon prepará nos amigunan di Cruz Corá ta i aki Steven Daal nos gran amigo ta splika un tiki mas di e ròl ku nan ta hunga den parada. Pa kuminsá, IMS ta kontratá pa algun grupo den karnaval i nan ta traha espesífikamente pa e gruponan ei. Rode Kruis ta kontratá dor di smak i nos ta Rode Kruis ta ta yuda ta wak ful e karnaval, tur e paradanan asta e hendenan ku ta den e gruponan ku nan a kontratá IMS. Nos no ta ekskluí niun hende i nos ta naturalmente asistí e hendenan na banda tambe ku por trompiká, kòrta nan pia, bira mal. Esei ta e diferensia entre Rode Kruis ku EMS pa ku Karnaval. Rode Kruis ta hasi masha hopi kos mes. Un di e kosnan mas importante pa mi ku nos ta hasi anto ta na San Nicolas nos tin un branch i e branch ei nos ta kushiná tres bia pa siman pa e hendenan ku ta dakloos, e hendenan ménos afortuná. Nos tin mas o ménos un sesenta kliente ku nos ta duna kuminda tres bia pa siman. Esei ta un di e proyektonan di mas bunita ku Rode Kruis tin. Ademas di esei nos ta duna asistensia na hopi kaminatasnan ku bo ta wak rònt, Boulevard Loop, KLM Loop, Metacorp Loop, e tipo di kosnan ei tur eseinan nos ta duna asistensia na nan. Dus nos tin tur e materialnan, nos tin dos ambulans, nos tin mas o menos shen voluntario i nos trabou ta voluntariamente. Naturalmente nos ta wordo pagá dor di e kompanianan ku ta ku ta hür nos, pero e plaka ku nos ta haña ta wordo recycled. Uno ta nos tin ku duna kuminda na nos voluntarionan i e dos loke plaka ku ta resta ta wordo recycled i e ta bai pa proyektonan asina manera hendenan ménos afortuná ku nos ta yuda. Nos tin programanan sosial, hendenan ku tin mester di kualkier nesesidat. Ok, ku nos tin un señora ku ta traha aki den ku ta hasi tur tipo sosial, ta entrevistá e hendenan kiko nan nesesidatnan ta i nos ta trata di yuda nan mas hopi posibel. Ok, esei ta loke Rode Kruis ta hasi. Dor di nos voluntarionan nos ta haña sèn ta drenta, anto e sèn nos ta recycle e, anto nos ta hasi trabounan pa komunidat. Nos ta train nos hendenan. Bo ta bai dilanti si ke señora ta dilanti kinan, e ta na bo un formulario, bo ta yena bo nombernan i nos lo yama bo pa hasi un un introdukshon, tin un les, nos ta yama un les di introdukshon, anto despues di esei si si bo ta willing pa sigui, anto e ora nos ta na bo e prome les ku ta EHBO. Bo mester ta e sertifiká EHBO, anto e ora poko poko depende kiko bo ta gusta den e área, pasobra tin diferente área. Ku nos por hinka bo den dus ku si bo bisa bo gusta kushiná nos ta pone bo nos ta loke nos ta yama food kitchen anto nos ta pone bo traha den food kitchen nos tin bende paña segunda mano kinanan na San Nicolas tambe nos tin tienda kinan tambe nos tin tienda e ora bo por traha nan bo por traha riba first aid riba kaya manera den karnaval. Bo sa? Dus ke jacket kòrá, asina ei. Dus tin vários área ku nos por zet in hende. Mayoria di pueblo konosé Rode Kruis. Ok, e ta un nòmber ku manera manera ku tin lechi na kas, wèl tur hende sa ku Rode Kruis t'ei. Pero nos ta propagandá via Facebook, via medianan, ora nos tin programanan spesial ku nos ta hasi i asina hendenan ta yega na nos. Pero ta tur dia tin hende ta retira nan, tur dia. E kompanianan, por ehèmpel, nan sa ku Rode Kruis ta hasi kaminata, dus ta asistí den kaminatanan. Esei ta atraves di años. Porque e cos ta costumber caba cu nos ta worde invisa den nos, dus ya ta costumber caba. Nos ta manera famia, nos ta bisa. Dus no, e no ta e no ta facil. Sigur sigur nos ta cay, nos ta nos ta un departamento di Hulanda, dus nos ta cay por di Hulanda y Hulanda ta yuda nos financieramente, pero nan por vooral awendia, temponan ya cos no ta mas facil, pero awendia cu e situacion mundial. E crisisnan cu tin despues di covid, placa bira scars. Dus, y dus bo no por haña, bo no por verwacht pa Hulanda duna bo full sponsor, full Rode Kruis Aruba cu tin te maken cu Aruba so. No, esey no ta bay asina. Tempo di di covid, si, Rode Kruis a sponsor masha hopi cuminda mes. Mi sa si bo sa esey, pero miyones a bay. Rode Kruis a duna ayuda na Aruba. Sigur nos tin paña mi ta mustra bo nosotros, nos ta gana bai den e tienda, mi ta mustra bo kon nos ta risibi e pañanan, nos ta resikla tur e pañanan, tur e pañanan ta wòrdu kontrolá, despues nos ta hinka nan den e tienda, anto hende nan ta bin kumpra nan na un preis masha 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 barata mes pa yuda e hendenan menos afortuná. Nos tin e tienda aki i nos tin uno na San Nicolas. Mi ta invita Tur, vooral e mucha yònnan ku ku ke bira voluntario. E ta un trabou bunita. Ora bo yuda un hende, no tin nada mas satisfaktorio pa bo kurason ora bo yuda un otro hende. Anto esei Rode Kruis ta brinda. Ke mei di uno nos ta yuda un hende menos afortuná, pero abo ta haña e satisfakshon ku bo a yuda un hende. P'esei mi ta invitá vooral e mucha yònnan pa nan bin. Nos nos mes ta train nan, nos mes ta hasi tur kos. Pa nan bai laga nos bisa nos ta bai kaya pa hasi trabou pa yuda hendenan menos afortunado yuda den kaminata pa kontrola ku tur e bai bon bo ta tur kos ta wòrdu bo ta wòrdu siña aki nan. Esei ta pues e palabranan di e palabranan di nos amigo Steven Daal. Ku ta na kabes di Cruz Kòrá huntu ku un tim kompleto. Nan ta hasiendo un bunita trabou tambe den temporada di karnaval. I awor aki m'a ripará ku hopi union tin entre esnan ku ta tei pa yuda i tambe tene i duna e atenshon na kualke situashon ku presentá di emergensia i pa nos esei ta di apresiá. I semper Cruz Kòrá tei pa yuda tur hende tambe ku ta den un problema lokalmente, no solamente den karnaval pero durante henter aña. Esei ta di apresiá. Aruba nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra rumannan sentensianan di morto òf no kadena perpetua no morto pasobra esei yega banda ainda pero aunke tin dos yu Kòrsou ku na Moròko nan number ta bai hunga Pasobra nan a mata hende, nan bai mata hende, mata hende robes, ma yo di hues. Awor tur dos ta wardando nan morto i i pa colmo Godfrey conoce un di nan personalmente tambe i mester bisa cu tin sentencianan a cay di castigo pa bida. Castigo prison. Bida largo. Bida largo. Laga nos yama bida largo, criollamente asina yama bida largo. Mens cu nan ta na bida nan lo keda cera. Ok. Anto Maritza i Godfrey ta traha riba esaki. Anto Godfrey ta bai konta djis aki ariba e kaso spesífiko aki. Pero na momento ku un notisia tin ke presentá na Kòrsou e ta red flag nos tambe pasobra nos ke sa na Aruba, na Aruba kiko mas o ménos ta e si na Aruba a eksistí kaba bida largu. Bo sa bo di diferente kos ku hendenan pa bida no tin libertat mas. Tin bia bo ta bai bo TBS of otro situashonnan asina aki, pero tambe tin ku bo ta keda será, ke men ku bo no bo bo ta bo ta konsiente i bo ta responsabel pa loke bo a hasi i pa bida bo no por sali mas den libertat pasobra bo ta un peliger dor di a mata hende, ba kita bida di un ser humano. Pero tin hende ku un no ta sufisiente, dos asta. I asina ku a ta bai ku na dado momento pa evitá ku mas mor ta kai, nan ta preferá di tene bo será pa semper. Anto, Godfrey dice ki rato mi papia riba e kaso di Kòrsou, pero nos a puntra Maritza e ora ei, pero e mirando ku na Kòrsou a kabi duna bida largo na un kompai na Aruba, tin tipo di e kasonan aki paso nos tim di redakshon a aktivá mesora i tin bon di bia ta bon pa tende tipo di e kasonan aki paso kisas asta bo a lubidá. Pero ta bon pa nos refresca bo memoria pa bo no lubida. Maritza, con a bay? Bon dia, Speed. Feliz merdia. Bon dia, Godfrey. Bon dia, Speed. Sí. Mi ta kere e nos bisa den e ultimo añanan e. Ultimo bes ku nos a yega i tende e kastigo di bida largo tabata den e kaso ku ta yama Fist. Fist ku ta esun di e asesinato ku a tuma lugá na pariba ya, na San Nicolas, unda ku e akusado ta Jairo Chalgut. Sa bo ta kòrd'é el, Smith? Aha, un mucha muhé Sahiri Sierra. Dos biaha el hasi òf un biaha el hasi? E tabata envol, e tabata sera a caba, pero esaki tambe tabata un crimen horrible. Aha, la choke, no? La choke, mata, steke, un mucha muher relativamente yong, hopi yong, perde su bida di un forma cruel. E tempo ey Ministerio Publico a pidi un castigo di bida largo. Pero aki na Aruba, contrario na Corsou, masha poco castigo di bida largo a keda impone. E mester algo cu a shock comunidad grandemente pa yega na e punto cu ta duna castigo di bida largo. Berdad Ministerio Publico den e caso cu a sosode na november 2017 tabata di opinion cu e acusado aki merece di haya un castigo di bida largo. Den prome tanda nan a pidi esey. Sinembargo, hues a a baha, a duna un castigo di 20 aña. Despues e Ministerio Publico no a keda contento, a apela, el a bay Hof, y nan no a pidi bida la, a papia di un castigo di 28 aña. Na final di cuenta e la e decision a yega cu Hof a subi e castigo, ke men di 20 el a bira 22 aña. Pero bida largo si e guy ki no haya e caso conoci como dossier fist. Den era moderno, mi ta papia di era moderno pasobra di e generacion despues di mi aki, esey ta mi ta kere ta e caso cu nan a yega di tende di bida largo. Pero Nos corda e caso di James Murray, no ta na Aruba, pero ta un guy di Aruba. Pero e, e bida largo el a haya pa un delito, un crimen cometi na Corsou. Na final a haya gratie, el a bin Aruba, despues el a fayece, el a haya gratie debi ke ta tin un malesa terminal. El a muri aki di, di su malesa interna. Pero bayendo mas aleu ke esey, ku kisas mi mes no ta corda mucho, mi a haci algun pregunta, Nan a bisa ku na Aruba yega un kaso ku nan a yega i duna bida largo tabata un rubiano, un hòmber rubiano ku a mata un prostituta na San Nicolas. El a e señora a drumi abou, el a benta un basora riba dje, keda trapa trapa te ora ku el a mata e señora. Esei ta un kaso mi ta suponé di añanan sesenta. Cu tempo mi ta chikito ainda, gospel mi ta acordé. Nos tur tabata chikito temprano, No ta acordé mucho. Nos no lanta grandi tampoco. No. Pero despues di esey, nos tin cu bisa Godfried, na Aruba nos tin solamente un persona cu ta sintando un castigo di bida largo. Awel, mi a bai inventarisa, mi a yama personanan rapidamente tambe na otro parti Reino na Kòrsou, un ex rechercheur, un persona tambe ku ta den kuerpo polisial òf kuerpo hudisial na Kòrsou, pasobra mi ta tin un bista mas o ménos di pasado di mi hobentut ainan kuantu tabata e kasonan ku a sentensiá un persona, no eksigí so, sentensiá un persona na bida largu. Awor aki, manera bo a bisa Maritza, Mi no ta scucha mi mes. Hallo? Sí? Sí. Um, dado momento, um, Cedrickson Lawrence, di 36 aña di edad, awe a keda sentenciá na un castigo di prison di bida, bida largo. El a keda sentensiá na un kastigu di prison na pa bida largu pa korte den promé instansia na Kòrsou. Nos ta bin un be riba e detayenan di e kaso aki, kual tabata un kaso bo bisa dos asesinato e kabayero ku di 36 aña di edat Cedrickson Lawrence a kometé na Kòrsou. Pero promé kuné tabata tin e ta keda registrá pa informashonnan ku nos a risibí i ku nos sa bila komo e di shete kaso di Bida largu, sentensia anto. Si, na Kòrsou. No. No, no, mi ta papia, mi ta papia di Kòrsou so. Aki nan mi a puntra hende na hòf na Kòrsou i nan a duna mi di konosé na arrondissement anto na Kòrsou. Nan a duna mi di konosé ku e promé, i esei mi ta kòrd'el komo hóben, e promé ku a keda sentensiá tabata un horendo asesinato ku a tuma lugá riba dos angelito, manera nan ta bisa dos hóbennan menor di edat na área di Banda Bou. Tabata e horendo kaso di Julian Sofia. Julian Sofia lo a hasi sierto aktonan ku nan ta Julian Sofia ainda nos ta bin nos no tin por trae di dje pero Julian Sofia ta e prome kaña bida largu el a asesina dos subrino un subrino un sobrina di dje lo a komete aktonan seksual ku nan i despues dera nan i pa lunas largu e dosnan aki tabata desaparese. Nos sa dje historia aki pasobra nos a lanta den un politiebuurt na Mundo Nobo, anto un recherche ku tabata biba den e bario di polis aki, kual e no ta ei mas, kual tabata ta un recherche di bario, anto e dado momento ta un ku a yuda solushoná e kaso aki. Nos a papia di Joe Pinedo hunto ku Shon Wekrats, nan dos a solushoná e kaso aki di Julian Sofia kual pa lunas e hobennan aki tabata skondí. Ok, um, sí. sí Godfrey, laga mi kaba ke punto esun di Aruba. Sí. A nos no ma, mal, dice, mal fama mane Kòrsou. Ke sí, sí, sí. Nos tin solamente... Sobra, sí. No, pero nos no tin santo ki bou tampoco. No, no, no. Den tera so. Aki, mi ta kere sa, aki bot bot korde Speed, e único hende ku tin... Ah, tin e caso ta, mi ta korde di eh, Ruth Cruz, mucha mujer mata na durante des, E dianan di carnaval den un trailer trailer banda unda tabata Talk of the Town. E nan e homber a bay se el a bay den un instituto esey pa su bida largo el a bay den un instituto. Den e trailer nan biha y e morto. Si, tambe el a fayece. Pero e unico hendenan persona sintando un castigo di bida largo actualmente na Aruba ta un homber di fam Henriquez. Nan a bisa mi ta swa di un ex politico cu a fayece. Anto esa. Cuanto tempo pasa? Añanan cuminsamento di añanan 70 ni. Hopi aña pasa, ok. Hopi aña pasa, por ta bo ta mucha ainda nan. Of por ta Patrick cu ta yu di un polis por ta cora tende di e caso ey. Su tata na bida lo ta conta nos. Aha, e Pero por ta caso. di e polis tan bieu cu mester por conta nos. Ta tres. Kira ta app nos bisa nos. E homber ki a mata tres hende. Jesus. Ke me pero prome. De un biaha? No, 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 no de un biaha. El a mata un hende, despues el a bole kos un hende. Sali bole mata? E di tres biaha e hues a bisa no, awor si ta sufisiente. Tres asesinato den bo record ta bira ni mas. Anto nan a duna e homber Henriquez aki un castigo di bida largo. Awor e ta na bida mas bida kere? E ta den prison ainda. Serio? E ta den prison Na Aruba? ainda. Si, na Aruba e ta den prison. Aha. I e ta será ainda? Sí, e ta será ainda. Mester basta biondo? Sí, mester. No se basta viejo. Pero hopi be ora bo E mira asina último aki. m'a check nan a bisa mi ku sí, e ta de e ta será ainda. Sí, último bo ta mira tambe ku tin bia debí na edat òf malesa, mester ku tabata e kaso di James Murray, bo ta bai pidi un abogado bo pidi un artíkulo, mi kier sa ta diesdos esei derechonan humano ku un persona asina aki por haña un suavisashon anto kita e Castigo di bida largo for di dje, anto ta bai den un regimen mas suave eigenlijk. Pero mi sa cu bo ta cla cu e e partinan di Aruba aki. Sí, te info. Sí. Mi a cuminsa cu Julian Sofia, cual ta esun cu a mata e dos sobrino y sobrinanan di dje. Despues den añanan, esei ta aña sesenta, despues den añanan setenta nos a bin topa nos cu e caso di señor Conrades. Señor Conrades ta uno cu a Un dama ku ta traha den servisio doméstiko na Kòrsou, prosedente di un di e islanan ingles, esaki a mochil'é anto bent'é den un pos. Esaki tuma lugá, mi ta kòrda bon kla, den área di Noord Zapateer na Willemstad, Kòrsou. Despues nos a bin haña e kaso di James Murray, kual el a Laila, e hóben Laila di ocho aña di edat, el a bai busk'é, ocho, ota seis of ta ocho, si, mi ta kòrda, pero el a bai busk'é na skol na Groot Kwartier. James Murray aki despues nan bisa ke tabata un psicopat e ta, despues di testnan ku nan hasi kuné ora tabata será den prizòn na Kòrsou. Ekspertonan forensiko di komportashon mental a bini for di Hulanda pa nan por a tèste, pasobra por a saka afó ku mel a siele. I ta tin sierto detayenan den e kaso di Lalai akinan, pasobra el a bai buska e mucha pasobra e tanta Ku ta stima e kriatura aki asina tantu, mi ta kòrda e tata di e lalai ki tabata na bombero, tabata bombero na Kòrsou, anto el a bai buska e mucha na skol. Anto el a bisa e jefrou, e tanta manda bin buska e mucha, pasobra e tanta sa bin buska, el a yega promé ku e tanta. E mucha tabata desaparesé pa dos dia. Despues di dos dia no por a haña nada nada, anto ta tin sospecho di dje. A kuminsá investigá e kaso aki, anto mi ta spera ku un dje kandelarianan ta skucha nos awor aki den politiebuurt, un dje resèrshenan atrobe di nos bario solushoná e kaso aki. Tabata ta despues di dos siman ku a detené James Murray, anto e resèrshe no ta na bida mas, pero ta un tio grandi di Robert Candelaria akinan na Aruba. Tabata ta Nilo Candelaria, kual tabata ya kaba hoofdagent na KZP na Kòrsou, ku a bisa su mama kushiná Dos dia di kuminda pa mi. Pasobra mientras tantu ku James Murray no papia, mi no ta bin kas. I el a solushoné. Den un tres ora pa kuater ora di mardugá, despues di dos dia, Nilo a pone ku James Murray por a papia. Mi ta kòrd'é mene dia djawe pasobra mi tabata den middelbare skol di temporada i nos tabata konosé, nos tur den bario tabata konosé otro. Despues nos a bin haña Elvis Kuas, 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 kual a haña apodo di Monster, kual ta esun ku a kometé horendo asesinato tambe riba Helmin Wiels. E ta será na Hulanda. E ta den un instituto ku nan a verhuis'e for di Almere manera Deventer. E tabata ta será promé den un, no EBI, pero unu si di seguridat basta haltu na Schiedam. Pero ora nan mand'el den área di Almere, einan e tabata tin sierto detenidonan antiano ku a sa ken e ta, nan a rabusá ku nel, enton nan mand'el pa su seguridat Deventer. Nos tini e kaso di Nuto Wawu, Lawrence Nuto Wawu di NLS, kual a logra detené na Santo Domingo, kende a bai mesora ABC pasobra e hòmber aki ta un hòmber hopi riskante i anteriormente aña pasá korte na Kòrsou a dikta un sentensia di bida largu p'e. I nos tini, pa nos kontinuá ku e lista aki, nos tini awor aki Cedrickson Lawrence, kual awe, di 36 aña di edat, e sentensia di bida largu kai p'e. I Cedrickson L. di 26 aña di edat aki ta kulpabel na dos asesinato i tur den e área di Seri Fortuna, un dje áreanan aki ku ta wòrdu yamá Seri Papaya, kaminda na aña 2022 el a asesiná Sidney Mercelina di 27 aña di edat. Anto, despues di esei, na aña 2023 e tabata liber ainda, no por a detenele. Kasi un aña transkurí, no por a detenele. Anto, na aña 2023, kasi un aña despues, el a mata un hoben di 20 aña di edat, Jorvin Lloyd, kual el a matele den kas di di e hoben aki su mama, e kasnan di gobièrnu Seri Fortuna. E ora ei a bin kai riba pista di dje, anto e ora ei a bin sa ke ta esun ku a kometé e asesinato promé un tiki mas abou dje seru na Seru di Papaya. Anto a traha un bon doshé kontra di dje. E mesun arma a wòrdu usá den tur dos Sí, korekto. E mesun arma a wòrdu usá pasobra den e promé kaso tampoko no haña arma. I aparentemente no haña huls tampoco i probablemente ta revolver lo usa. Anto bo no haña huls nunca, no? Si bo haña mas di un huls, bo por haña un DNA material riba dje ku bo manda Hulanda en NFI na Rijswijk. Anto bo por spor e persona aki of wak e ta match un kaminda. Pero esei tampoco no a tuma luga. Anto e ora ei, dado momento ta te ora el a mata Jorvin Lloyd. Jorvin Lloyd a kaba yega fiesta den un kibrá di mardugá, tabata kita su paña, a kaba di baña, e tabata ta ku un. Karson djabou so bistí, el a sefté tambe ku bala. Un hopi di apenas 20 aña di edat. Esei ta e guera ku tin entre e gèngnan tambe ku bo ta haña bo mes kuné na Hermana Isla Kòrsou. Pa e dos kasonan aki e laña bida largu ta bini aserka ku te na momento ku ora ku AT Team, e tim di aresto di Kòrsou, a pasa over su detenshon na un sitio kaminda tabata skondí, el a purba na mata tira riba kuater agente polisial. Danki Ño, bo mes sa AT team ta bon protehá i nan ta nan por hasi nan manobranan pa nan por a despistá e palanan ku tabata den direkshon. Ki men di, ta di komprondé ku un persona asina ki su komportashon lo no kambia i bo mester protegele pa komunidat den e kaso aki. Esaki ta esunnan ku nos ku nos por loke nos por a relatá di e aspekto hudisial anto mi ta kere tambe menen mi por komprondé Smith i Maritza, E petishon tin be ta hopi den komunidat tantu di Kòrsou komo esun Arubano pa dado momento bini ku un klínika di TBS. TBS, promé ku bo pidi kastigu di di bida largu un persona, e opshon ta un TBS, pero mester tin si e nesesidat òf e òf e nesesidat ingredientenan anto mihó dicho pa bo sentensiá un persona na kastigu di TBS. Unu di nan ta sigur un persona ku repetidamente ta residiver. Kada be e tin mesun komportashon na momento ku e ta kometé un delito. I hopi biaha bo ta papia den psikiatria forensiko, no psikiatria normal, pasobra bo toets e persona aki bo mester tene un psikiater pero ka super spesialisá su mes den e aspekto forensiko. Anto dado momento e ora ei bo ta bai wak ku e persona aki por ta pa un malesa psikiatriko, un un schizofreni, òf pa motibu debí na un komportashon ku ta un psikopat, manera nos a menshoná awor aki, òf un persona asosial, e ta bin kometé e kastigunan aki. Pero a pidi hopi be pa TBS. Ta tin un kaso di un kurasaleño resientemente na Hulanda, Jamil Lom, kende dado momento a pendel un temporada entre Hulanda y Kòrsou, pa nos bisa asina, pasobra el a biba un temporada na Hulanda, el a haña den problema kaba den TBS, e tabata den behandeling, den tratamentu, el a bini Kòrsou, di Kòrsou el a kometé sierto kosnan, el a sali y Kòrsou a dun'é un TBS. Pero Kòrsou, otro for di Aruba, nos a komprendé, tini un lei di TBS, pero solamente no di e klínika, sí, Aruba tambe tini, no? Aruba tini. Bai, awor ku Maritza papia riba dje, e mucha hòmber ku a mata e juffrouw Ruth Cruz den trailer, aparentemente el a tres aña di prizon. Anto el a sali, pero e tabata de remate, e tin problema psikiatriko. I e tabata bringa asta e recherchenan ku a detené ta bisa mi ku e gai ki a manda lèsenan riba nan ku tur e kos. Si, awe awe nos amigunan recherche ta ku penshun, pero awor a yama mi, a konta mi kon e gai a manda kos. Despues nan mand'é Kòrsou, el a bai TBS na Kòrsou. El a fayesé, e no ta na bida mas. Anto, esei ta un. I papiando di bida largo, esun ku awor Marisa splika, e no ta Henrique, esei ta Hermanus. Ah, Hermanus. Dakota, Hermanus. Hermanus. Recherchen tambe ku awor ta ku penshon, polisnan. Danki, don. Tambe Sinan a tambe, skibi si. nos, bisa nos, ey, e yama Nelo Hermanus, el a mata tres hende. I e ta será pa bida largo tambe, e no por sali mas. Awor. Tres hende, mi ke men. Ke men, Oh, e e pro- bon pa nos repasá un rato, tin tres persona ku den historia di Aruba a pasa den bida largo. P'esei mi ta kòrda mas skibi un artíkulo riba dje den un entrevista ku persrechter Debbie Angela. El a splika ku kastigu di bida largo ta hopi inusual na Aruba. I ta bon kisas pa nos bisa tambe ku den tur un solo rubiano a haña bida largo aki na Aruba. Dus e dos otronan ta stranhero. Nos tin e kaso di James Murray ku ya kaba Godfrey ta papia riba dje. Ta un rubiano pero ku a kometé un akto na Kòrsou. Anto a bin sinta su kastigu na Aruba. El a kometé akto na Kòrsou na aña 1979 i el a bin pasa e resto di su bida na final di e kondena na Aruba pero a bira malo i el a fayesé na aña 2014. Korekto. Esei ta un kaso Godfrey ku resientemente su sobrinanan a bai korte. Te Korte di Kasashon segun mi i nan a gana tambe ku gobièrnu di Kòrsou mester bai paga daño i perhuisio pasobra nan no a duna e chèns pa e por a pasobra despues ku bo hasi bintisinku aña será bo tin derecho di pidi klemensia i bo tin derecho pa pidi e tur aña i tur aña korte mester toets mester husga si bo por sali òf nò pero si mi bisa bo nò mi no ta nabi derecho pa ni pa mi husga bo E ora e Mi nan ta a pidi kòrda, daño i perhuisio. Mi ta kòrda dikon el a sosodé tambe, Patrick. Sòri ku mi ta interferí bo. Mi tabata na Kòrsou den momento ku e famianan a bai pidi, pasobra ya bo no por hasi direktamente serka nos, serka Rei. Nan a bai pidi gobernador e tempu e petishon. Anto dado momento ora ku esaki a bini den publisidat, Patrick, tabata 2012 si mi ta kibruká, ku el a bini den publisidat, e ora ei e famianan di Lai, ku ta e kriatura ku el a mata, a pidi e komunidat di Kòrsou, dor ku e sentensia kai na Kòrsou, pa nan bini ku un firma, un lista di firma, anto un kantidat grandi di e komunidat di Kòrsou den e shòk ku nan tabata ainda di kon e kaso ke tuma lugá, anto e ora ei gobernador a sede e momento ei. Esei mi ta kòrda na 2012. Na Aruba den otro kaso, un otro, esaki Speed ta kòrda bon, ku a haña bida largu ta Mariano Fernandez Garcia. Kende na aña 1998 a haña kulpabel di a mata su kómplise den un atrako na hoeria den hotèl. Pero na aña 2000 a ekstradit'é pa Spaña. Spaña bin busk'é i nan a ekstradit'é. E tin un sentensia di bida largu na Aruba, pero el a bai zete uit na su pais natal ku ta Spaña. I si mi no ta ekiboká, mi a skucha ku el a sali. El a sali. I por último, peligrosísimo. Sí. I por último. Nos tin e di tres, ku ta esun ku Speed a trese un rato pasá, ku yama Cornelio Nelo Hermanes, ku na aña 2006 a haña kulpabel di asesinato premeditá di un persona na Dakota. Komo ku e último aki no a yega na e mínimo di 20 aña di kondena kumplí, e no ta bini na remarka ainda pa un evaluashon. Hermanes a pidi sí apsolushon gratis na gobernador, pa kual ainda no tin un desishon. Esei ta e. Pa trese den relevansia. Dikon nos papiando esaki wey? Pasobra na Kòrsou mas trempan Maritza trese ku a haña un kondena di bida largu i manera ku Godfrey tambe trese padilanti kondena di bida largu no ta usual den Karibe Hulandes. E ta i mi ta sinti oki na Hulanda esaki ta un artíkulo ku mi a skibi un par di tempu un par di aña pasá i esaki tabata i e diskushon a bini despues ku na Hulanda un profèser Mi tin e nòmber tambe, e profèser aki a a bini ku un kambio den lei. E ta bisa ki nan Aruba komo parti di Reino Hulandes ta afiliá na e Konvenshon Europeo di Derechonan Humano di kual artíkulo tres ta indiká ku ningun hende mag di haña un straf ku ta inhumano. Bai será sin speransa ku un dia bo por sali den libertat ta konsiderá dor di e tratado i awor tambe den nos Kódigo Penal komo un akto inhumano. Durante un lektura na Universidat di Antillas dia diestres di aprel 2006, e profesor, binti aña pasá, e profesor di lei na Aruba i Groningen, e profesor di lei ku yama Meester De Jong, a proponé un revishon periódiko di e pena di bida largu. Esaki lo ta den liña tambe ku e Korte Europeo di Derecho Humano i ta konsider'é nesesario segun e naturalesa i propósito di e kastigu en kuestion, basá riba e ophetivonan di e korte ku a dikta e sentensia. E regulashon aki ta imponé un obligashon riba korte pa revisá e posishon di e persona sentensiá na bida largo despues di 20 aña na Aruba Kòrsou òf 25 aña si ta na Sint Maarten, respektivamente, i si ta nesesario pa revis'é di nobo kada sinku aña despues. M'a bisa wor di kada aña, ma kiboká e ta kada sinku aña. Ke men si bo haña bida largo, na momento ku bo hasi 20 aña será trai otro, bo tin derecho pa pidi gratie y bo tin derecho pa y gratie ke men pa bo sali liber y e huesnan ta bai manda e kaso bibia pa reclassering etcetera pa nan hasi un investigacion psikiatrico, psicologico, check bo comportacion etcetera y nan mester dabo un contesta. Por ta nan ta bisa bo no. Cinco aña despues bo tin derecho pa bolbe hasi un peticion E korte mester trat'é. I aki ta kaminda nan a faya ku Morey e tempu ei. E e propósito di regulashon ta pa prevení ku e ehekushon di bida largu ta hiba outomátikamente òf di manera inkorekto na un eksistensia sin speransa pa e persona inbolkrá. Di mes, e interesnan di un persona kondená no por bai kontra interes di sosiedat i di partikularmente e posishon di e famia di e víktima òf e víktimanan nan mes ku tambe mester tuma den konsiderashon. E artíkulo tambe ta menshoná e riesgo di residivismo. Ta obvio ku korte mester buska e konseho di ekspertonan pa e propósito aki. Esaki ta e e pa mustra kon e kos ta hinka den otro, a bin kambio. Na 2006 pues ya caba nan a cuminsa cu e proceso di cambio caminda cu a propone y corte Hulandes a bay di acuerdo cu despues di cu bida largo ta existi riba pa ley pero bo no por tuma bo no por take it for granted bo tin cu keda toetsen cada cinco aña y si bo comprende bo loke mi a lesa bo Lei hulandes no ta permití pa bo no duna niun hende un kastigo ku ta inhumano. Anto e e e e e e legislador ta bisa, si mi bisa bo mi ta sera Godfried pa bida largo sin ke tin speransa mas den bida, m'a trat'é inhumano. Ke men bo tin ku ma haña bida largo, pero despues di 20 aña i konsekuentemente kada sinku aña despues nos mester sigui revisá si e kastigo ta bon i hopi di hende nei sa tin problema mental. Aki nan sigue na un punto, no? Esei ta, nan por bo TBS hoor. Aki nan, aki nan sigue na e punto, no? Anto aki nan ta penalista na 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 Hulanda siempre tin diskushon aki. Mi sa, mi ta abogado penal, strafzaken mi ta atendé. Kiko ta mas mihó pa mi konsehá bo komo mi kliente? Mi sa ku sou i sou bo a kometé tri dos bo a kometé kaso di asesinato. Nos kohe kaso di Cedrickson aki. Mi sa ku bo por haña bida largu. Kiko ta kuminiente? Bida largu òf TBS? E ora ei bo ta laga p'esei Pieter Baan Centrum ayanan ta test e personanan aki pa wak den kua kategoria nan ta kai. Pero bo ta yega na un krusada hudisial hurídiko. Kiko ta mas mihó? Pasobra manera bo ta bisa, esun ku haña bida largu tin chèns di kada be keda prosesá. Awor esun ku haña un TBS si no. Hopi be mi ta duna bo reportahe tambe di personanan ku haña TBS etcetera etcetera. Nuebe aña di prison, TBS, maatregel 39, dwangverpleging, ta voor onbepaalde tijd. Esun ku tin un problema sikiatriko, esun ku tin un problema personal ku su kondukta, e ta asosial òf e ta usa hopi droga, e ta pèrdè tinu. E ora ei e hues ta bisa bo, mi ta na bo tbs, bo ta sinti un parti di bo castigo den prison, anto bo ta bai un tbs. Pero tbs het wordt voor jou bepaald, pasobra den un instituto forensico y mester no ta un instituto psikiatrico, pero un instituto forensico, un tbs kliniek of un FPK, ta cada dos aña bo ta wordo evalua. Bo no por bepaal bo futuro. Tin un caso di un meneer Surinameo na Apeldoorn di 70 aña. E homber ki no ta den TBS kliniek mas pasobra un tempo humano el a yega na un edad ta laga el e bai den un un halfway house pero e ta keda bou di guia intensivo. E ta cuminsa cu un banchi na pia, despues e ta bai meldu su mes cada un dia cada dos dia pero semper bai e man largo di husticia y di e tratamento cu ta duna bo proteha comunidad contra di bo por sigui persigu pa bida largo depende cua di categoria di TBS bo ta haña y nos sa cu tin ley di TBS pero e problema ta cu riba nos islanan echt un TBS kliniek segun reglanan forensico nos no tini pasobra. Pero mester busca un manera si pa e islanan den Caribe Holandes traha un hunto mesco cu Kustwacht tur hende ta pone placa hunto pa cuida nos costanan nos mester haci'e tambe pa e koki pasobra Nos ta nos tin nos ta yando hopi problema ku hopi hende ku tin problema serio ku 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 kabes ku salud mental ku bo nan ta peligroso i nan ta hasi kos ante ora e TBS ta bin ante ora nos mester tin kaminda pa pone nan. Hues ta pone TBS pa nan pero no tin kaminda no tin instituto infrastruktura p'e. Instituto mester tambe un prizon ku dos tres muraya m'a mira nan na FBK na De Meren na Duivendrecht djis banda mi nan kaminda Kada un departamento, ora bo ta drenta komo personal, bo tin di bai bou di tera, sali bek atrobe, ègt un instituto penitensiario. I wak, m'a papia ku un konosí di mi ku tabata haltu den GGZ i Klínika Forensiko pa Koning na Aruba awor aki. E ta bisa bo, el a mustra mi informashon tambe, kuantu personal bo mester pa unu den un periodo di tempu, dieskuater personal, FTE dieskuater, dikon? Abo no ta esun, ora mi ta e persoonlijke begeleiding één op één, Ku tur dia di mag di begeleid mi, pasobra mester varia kada un ora, kada dos ora pa nos no asosiá ku otro. Bo ta kumind'é pa protehá e trahador, ku ta un verpleegkundige, un SPH, un kalke sort di begeleider. I meskos ku e sikiater, ku e sikolog, no ta e mes ta keda behandel bo henter e tempu ku bo ta dene. Ke mende ta bini masha tantu faktor aserka kaminda plaka ta un ròl grandi. Papiando di esei, kisas ta bon pa nos atendé esaki mesora. Awe nan a manda un komunikado. Sí. Inspeccion di Salud Aruba, IVA, a realisa un nulmeting den aña binti binti kuater, binti binti sinku den sector di cuido di salud mental, GGZ, cu e meta pa haña un bista general di e structura organisatorio, e colaboracion, e calidad y riesgonan den e sector aki. E nulmeting a inclui combersacion y compilacion di informacion cu tur e actornan principal den e sector di cuido di salud mental na Aruba. E resultado ta mustra un sector diverso y comprometi, pero tambe diferencia diferencia structural den organisacion, maneho di dossier, triage, sistema di calidad y maneho di remedi. E variacion aki ta ta crea riesgo pa e continuidad di cuido, seguridad di pashent y posibilidad pa evalua y controla calidad di cuido. E sektor ta identifiká nesesidat komun pa strukturá e kriterio di triage, formato di traspaso, prosedimentu di keho i maneho di lista di espera. IVA ta duna rekomendashon na e sektor pa korto, medio i largo plaso pa fortifiká kolaborashon, sistema di kalidat i akuerdo den e kadena di kuido. IVA ta ekspresá su agradesimentu na tur organisashon i profeshonal ku a kontribuí na e nulmeting aki pa nan koperashon i pa ta habrí durante e proseso. Pa lesa e informe kompleto por klik riba nan bai riba nan website iva dòt aw, Kuido di Salud Mental ggz. E nulmeting aki ta forma e punto di salida pa mehorá e kalidat di kuido i seguridat den e sektor di kuido di salud mental. Esei ta un un onderzoek ku nan a kabi hasi, pero ta resultá ku no tur hende keda kontento awoki ku nan onderzoeknan i mi por manda bo, bo por lesa huntu ku mi kinan ku awe mainta nos a haña informashon mi kompartí akinan pa nos por pa bo por mir'é huntu ku mi. A drenta un keho awe den nos inbox. Por ta un keho ku ayera a bai pa Minister di Volksgezondheid, Ouderen, Ouderenzorg en Sport. Ke men Minister Wyatt Ras el a haña un keho ofisial di hospital ku ta Stichting Ziek, Ziekenverpleging Aruba. E ta firmá pa JEM Vroegop, voorzitter Raad van Bestuur, GA Greg Kroeze, lid di Raad van Bestuur, i IA Caceres, ku ta lid Raad van Bestuur. I e karta aki ta bisa, Formele klacht inzake de handelswijze van de Inspectie Volksgezondheid Aruba IVA betreffende het aangekondigde onderzoek naar de Stichting Ziekenverpleging Aruba. Ke men IVA a anunsiá ke ta bai investigá hospital i hospital no keda kontento. Nan ta sinti ku IVA ta bezig ku, usando nan mesmo palabra, un fishing expedition kontra hospital. Tin un kaso spesífiko riba dje? I esei ta lokual ku nan ta keha, nan ta bisa ku nan ku nan a manda puntra Iva, Kiko bo tin? Ki keho bo tin riba mi? Bisa mi mas o ménos. I Iva no ta bisando nada. Anto e ta bisa e e karta ku nan a haña di Iva, ku nan a kondig aan e onderzoek, nan ta bisa nan ke investigá kalidat i seguridat di e di e di e servicio cu hospital ta brindando na pashentnan. Anto nan ta bisa in deze brief ontbreekt iedere verwijzing naar een concrete wettelijke grondslag voor het aangekondigd onderzoek. Evenmin worden feiten, bevindingen, meldingen of concrete signalen genoemd die een dergelijke onderzoek zouden kunnen rechtvaardigen. IVA verwijst uitsluitend naar trends van de afgelopen 3 tot 4 jaar en stelt gegronde twijfels te hebben over de bestuurlijke aansturing zonder enig begin van feitelijke of juridische onderbouwing. Op 30 oktober 2025 heeft SZA schriftelijk gereageerd met het verzoek aan IVA om de feitelijke en juridische onderbouwing van haar blote stellingen kenbaar te maken. SZA heeft daarbij expliciet aangegeven dat een onderzoek zonder voorafgaande concrete bevindingen en zonder dat SZA, SZA in de gelegenheid wordt gesteld om daarop te reageren, het karakter draagt van een aangeoorloofde ongeoorloofde verkennende exercitie, een zogeheten fishing expedition. Dit past niet binnen de grenzen van de zorgvuldige en doelgerichte uitoefening van bestuursbevoegdheden. I um, na final, eh, Sr. Jacob Vroegop, hunto cu Greg Kroeze y Yuri Cáceres, ta pidi ministro um, um, Wyatt Ras A. Of een onafhankelijke onderzoek te gelasten naar de rechtmatigheid, proportionaliteit en zorgvuldigheid van de handelswijze van IVA in deze kwestie. Te toetsen of de inspectie binnen de grenzen van haar wettelijke bevoegdheden is gebleven en te bevorderen dat de inspectie haar toezichthoudende taken uitvoert overeenkomstig de algemeen beginselen van behoorlijk bestuur, met name transparantie, proportionaliteit en objectieve motivering. Tambe ta pidi pa passende maatregelen te overwegen ter bescherming van de rechtszekerheid en reputatie van de Stichting Ziekenverpleging Aruba. Ta pidi de Staten van Aruba via de Commissie Gezondheid te informeren ten einde parlementair toezicht op rechtmatige bestuur te waarborgen. I. Te gelasten dat IVA het aangekondigde onderzoek opschort en geen verdere onderzoekshandelingen verricht totdat de rechtmatigheid en wettelijke grondslag daarvan zijn vastgesteld en de SZA in de gelegenheid is gesteld om de motiveringen te reageren. Tot slot, RZA bevestigt nadrukkelijk haar bereidheid tot volledige medewerking aan elk rechtmatig en zorgvuldig uitgevoerd toezicht, mits dit plaatsvindt binnen de geldende wettelijke kaders met inachtneming van de beginselen van behoorlijk bestuur en governance. Aki ta pues un keho ke men awor nos a scucha. Un brief esaki ta. Si, IVA haci un onderzoek riba e sector di GGZ, salud mental, y mi ta kere awor ke nan ke haci un onderzoek riba hospital mes. Pero nan no ta bisa kiko. Nan ta bisa, bo sa, un trend ku nos ta mira e ultimo tres pa kuater aña. Ki trend? Pashèntenan e mal servisio, maneho, ta finansa, ta hurídiko, ta médiko, i nan no ke bin hospital. Si kier bisa nan, no pa nan por korigí, no? Hospital ta sinti Si bo keda ketu, anto bo ta bisa bo ta investigando, bo ta bisa anto, anto ora e pashènt esun ku ta sufri. Nan ta sinti ku ta un fishing expedition, manera un power play. Mi ta mustra bo ku mi por, mi tin e poder, mi ta bai hasié. I esaki bisa, dus na modo di bisa yori e e e IVA a anuncia mi ta bai investiga hospital, awor hospital bai na minister entrega un keha contra IVA, bisa no investiga si su investigacion ta corecto, ke men aki para bira un keha otro aki i minister Wyatt Ras a keda mane E hues memey. Ta para memey bo. Ta para memey, wanneer e politie trafico ta dirigi trafico mira si ta hospital daña voorrang of ta nos amiga Dorly Papers daña voorrang Pero Dorly como mester bisa kico ta e inspector problema. general di Si IVA. bo no bisa nan tampoco bo corigi, si ta un cos erg e ora bo keda keto. E ora ei bo no ta kontribuyendo na un mehorashon pa na bienestar di e pashènt. Pero Ivo su trabou ta esei, no? Inspectie. Sí, pero tin ku bisa ruman. Pero tin ku bisa. Pero su trabou ta pa tene hospital skerpi, tur e tur ku ta traha bou di volksgezondheid. I te unda bo ta hiba e keho ei? Ja. Ken? Ki bo te unda bo kebe hib'é? Ki bo ke logra? Ta un hospital tin Aruba, no? Pero e un hospital mester zorg pa brinda un bon servisio na su pashèntnan i komunidat mester por ta trankil ku e servisio brindá ta na e standardnan respetá. Pero hospital ta bisa abo tambe komo inspeksie tambe tin ku tene bo mes na bon gobernashon i na regla. Bo no por djis bin investigá pa investigá si bo no tin keho. Pasobra si bo esnan di investigá bo mester a base di keho di Speed Andrade riba tal ko nos ta bin investigá. Pero bo no por bisa Mi ta djis investigá, anto ora mi investigashon kuminsá, e ora nos buska wak ken por entra un keho pa pa forma un un grondslag pa motibu ku bo bai investigá. Bo ke men, na ingles bo ta yama e ora ta bira un fishing expedition i na papiamentu lo bo bisa pa dal kachó nunka no ta falta palo. A bira un or mas bintisinko minüt, esei ta ora eksakto duna pa fina kortesia di Colombian Emeralds, ku tin su tres hoyerianan situá tur rònt di nos isla, Pa bo yega na e mihó hoyasnan i e mihó holoshinan pa bo por mira e ora eksakto, ki ora ku bo ke, kuantu ku bo ke. Mientras tanto, Parrokia di Dakota, Birgen di Fatima na Dakota ta manda un rekordatorio ku mañan sinku di febrüari, djaweps, tin inskripshon den kas parokial di shet or pa nuebor di anochi. Ok, esaki ta pa e Loke ta e preparashon pa Sakramento di Konfirmashon 2026 e ta habrí i segun mi djaweps ta e último dia, djaweps awor ta e último dia na e sentro parokial di Birgen di Fátima na Dakota, shetor pa nuebor dia sinku di febrüari. Wak pa abo tambe inskribí bo yu pa hasi su konfirmashon pa despues bo no bisa bo lubidá pasobra di desèmber nan ta kòrdando bo kaba. Asina ta no lubidá. Tambe nos amigunan di NV Elmar ta manda rekordá ku djaweps sinku di febrüari ta bai tin interupshon di koriente. Sero Blanco un parti, Sero Patrishi un parti. Di ocho di mei di mainta te ku kuator. Anto bo por bishitá www.elmar.away pa mira e lista di e adrèsnan afektá, ke men den e área di Sero Patrishi ku Sero Blanco. Esei ta djaweps sinku di febrüari. Pero djabièrna seis di febrüari, djabièrna seis di febrüari, di ocho di mei di mainta te ku dos or, Na Malmoakweg un parti y vecindario tambe lo tin interrupcion di coriente y te cu dos or, ocho y media pa dos or, cu tambe tin trabounan ta tumando lugar. Pues wak pa bo sa cu esaki ta loke ta e parti di NV Elmar cu ta manda e informacionnan aki. E prome evento di street pa aña binti 26, anto ku mas di 8.000 florin na premio cash. Ta faya bo haya number 14, 28 di febrüari. Reserva e fecha. Palo Marga. Ta bai tin Drag Mud Race, Demolition Derby, Adrenalina sin fin, Motornan lo race, Tairanan lo draai. Asina ta waba bo tei i dia 26 di febrüari, dos dia promé, T'e dia di inscripcion, e dia di buska karchi, e dia di Cari Bike Show. Wak pa bo prepara pa e evento grandi aki ku ta yena Palo Marga rantran di hende. Asina ta prepara. Yuca, un restaurant nobo, Havenstraat. Havenstraat ta keda patras di Royal Plaza. E ta nobo, kuminda masha dushi me. Bo tin ku drenta den, bo tin ku wak e luga. Masha nechi. Bo tur hende ku ta traha den playa, bo ke bai kome merdia, Bai na Yuca. Nan ta habri te ku ora di anochi, te ku dies or di anochi. Nan tin dinner, nan tin lunch. Bin kome dushi kuminda. Yuca ta warda bo einan mes den Havenstraat, patras di Royal Plaza. Princess Casino, dies or di mainta nan ta habri, kuater or di marduga nan ta sera. Dies un or wegi bingo ta kuminsá. Ora bo ta kliente, ora bo ta bin hunga na Embassy Suites den Princess Casino, e koi bebe, ke koi kome ta lora nechi nechi. Tin premionan tur ora, premionan pa bo gana un casino nobo di dos piso pa abo pasa ratonan hopi hopi dushi mes. Anto nos amigo Roman Vrolijk ta kla pa drecha bo airco di auto. Sí, bo ke drecha bo airco di auto, bo ta yama 741 28 31. 741 28 31 Tuma kontakto ku mi amigo Roman Vrolijk, anto traha un afsprak. Nos ta traha ku afsprak. Dikon? Pasobra nos no ta santana di outo. Nos ta e dòkternan pa drecha bo ergo di outo. Trese bo outo mainta, a base di afsprak, atardi bo ta haye bèk. Ku ergo ta fria zuiver zuiver. Nos tin parts. Nos no ta bisa bo, ey, e falta un condenser, pero nos no tine. No. Ora bo outo bin, ta p'e bin mainta i pa bai bèk atardi ku su ergo ta fria. Eksperiencia propio pa pasa den mas ku un outo i awe. Roman mira mi cara ma paso e erga keda bon bon pa bo sa con e guy kita traha hopi bon traha bo afspraak y nan tin vaporator pa RHD Nissan March K 12 cube tambe nan tin pa bo condenser pa Toyota Hilux di aña 98 pa 2002 condenser pa Hyundai H100 Porter di 2008 pa 2016 ke men y ademas si abo ke trabou abo sa traha riba ergo di auto nos mester hende pa traha anto kinan Ta la ambtenaar bo ta traha djaluna pa djabierna. Eisina bo ta traha hinana. Ke men djasabra djadumingo bo ta liber. Pero bo mester sai trabou i nos tambe ta yuda bo un tiki. Na Botica Dakota nan tin rifa Breakfast for Two kumprando Oxi Plus. Bai kumpra bo Oxi Plus na Botica Dakota i chèns di gana Breakfast for Two tambe. Tur esei tin aya ku Oxi Plus. Biba bon, rèk bo bida bebiendo Oxi Plus. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra nos tin bishita di Lionel Cruz, ok, di Lycro Engraving. Kiko esaki ta? Awor mi ta bai splika bo. Nan ta hasi trabounan, bo sa ora un ser kerí di bo bai, bo no mester bira lomba anto lag'é bentá den santana. Bo tin ku sòrg tambe pa tin un bunita engraving pegá nèchi, di marmer òf kualke otro material. Anto esei ta nan trabou. I nan ta hasi asina bon i asina nèchi ku nan ta eksitoso tambe den nan trabou. I awe esnan ku no sa i ku tin un graf òf tin un ser kerí ku ta bai a bai sosegá òf otronan ku nan ser kerí a sose bai sosegá kaba pero bo a laga djis e ko'i semènt i nan a marká ku un pida klabo ku su nòmber riba dje etsetera. Wèl ta momento pa bo ta hasi un potrèt i laga nan hasi un kos nèchi nèchi pa bo. Anto awe ta seka nos pa e kombersá ku nos. Anto e ta bisa nos un tiki ki tur nan ta hasi pa abo. Kòrda bon awo tempo aya ta kaha pushá den graf. Awo tin tambe asta e ora nan ta hasi e kuan ta kima otro vez? Crematie. Crematie. No lees en grip. No, no manera. Den candela bo ta bai ruman. Anto e ora ei awo ki tin urna p'esei tambe. Anto bo por traha esun chikito tambe pasobra nan tin na lugarnan na Segun mi ta sabana pastor nan tin esei. Anto e ta bai splika bo kiko e trabou ta, kon bonita nan ta laga e ko, pasobra mi ta mustra bo algun imagen tambe, i e ko ei ta keda masha nechi me. Tur loke bo tin ku hasi despues ta zorg pa rònt di e graf ta limpi. Pasobra Santana di Playa bo drenta, ora bo drenta Santana di Playa ta oerwoud bo drenta ruman. Bo tin na na esun na na Santa Cruz ta nechi, kuidá. Aparentemente na na playa tambe bo ta paga pero Mi ke pa pastor su drama mi ta pone pika riba mi Santa Hostia ora mi bai bishita misi playa no pero pastor bo tin ku pone un komishon of aparentemente tin hende ta bisa mi ku nan ta bai pa paga i no lugar ta sera nan por paga nan ta keda sinta ta wara no tin servisio pa paga tampoko esnan ku si ke paga i tin nan lugar warda pa dia ku nan fayese tur esei tin pero laga esei un banda esei ta problema di santana ku pastor ku komishon aki nos ta papia riba Un graf bunita despues ku bo ser kerí bai sosegá. Anto Lionel konta nos un tiki, bo ta bezig druk aki, hopi trabou i hende ta kontento ku bo servisio. Si, nos ta nos tin hopi trabou konstantemente, danki na prome lugá. Mi nòmber ta Lionel Cruz, mi ta doño di Like Engraving, mi a kuminsá e kompania algun aña atras. E ta ta un nesesidat eigenlijk pa un prijs mas redelijk tambe, un un servicio tambe diferente, moderno. Competencia ta baha prijs ruman. Esei mes el a pasa hopi cu nan mester haya nan ta baha prijs, dus nos ta contento ora cliente bin cerca mi bisa nos hey bo sa ainda bo sta mas barata, dus esei toch ta haci mi toch contento y nos ta yuda nan, nos no ta cobra nan pa letter tampoco, dus nos kier pa ora e clientenan traha algo, vooral loke ta plachi di graf, pa e ta echt bunita, dus nos no kier pa e famia bisa hey bo sa nos ta keda sin pone bijnaam pasobra e ta bay costa mi extra. Dus nos a zorg pa te kier di nos clientenan, nan ta pone loke nan kier riba dje. Nos tin diferente paketenan di marbel, di porcelana, di marbelnan diferente prijs. Ya, e ta algo hopi bunita tambe pa haci. Clientenan ta keda hopi contento cu e trabounan. Nos ta fura kelder tambe, tegelnan. Esei mi ta wak ei. Esei mi ta puntra bo. Si, si, si. Esei mes nos a, nos a tegel completamente. Wak esakinan. Esakinan ta full bosnan, esaki ta bos trabou. Full trabou, nos trabou. Nos a haci tur cos. Nos a tur cos a haci. Nos a hasta basha e vloer. Pa e klientenan pasobra nan manda bos ta bisa awor ku mantenshon di kelder hopi biaha no ta pasa anto esaki nan a eliminá ful esei dus nan no mester wòrdu pa limpiá mas dus nos a basha flur basha un tegels kompleto riba dje tambe di biaha anto tegel e ful rònt. Pasobra hopi loke ta pasa tambe ora bo wak keldernan bieu hopi biaha ta kibra, pasobra awa tin kaminda awa ta para, ora esaki ta evita ful esei, esaki tambe ta un graf tambe ku nos a hasi. Hopi nechi. Si. Anto kon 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 esaki ta un musiko ta ta? Si, esaki ta Pasobra un bo ta wak musiko. kitara tur kos. Si, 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 si. Dus hopi biaha mi ta papia ku mi klientenan, mi ta puntra nan dus kiko e persona ta ta hasi, bo sa hende bisa ta musiko, anto ora nos ta hinka inkorporá den e diseño hasi algu zuiver pa nan. Claro, claro, cada cliente ta diferente. Mi tin, nos a yuda mas cu miles y miles di famia caba, anto no tin un graf cu mi por bisa, esaki ta mesun cos, mesun nomber, mesun fecha, Y mesun nan por tur bisa cos. cu boso nan trankil, Nan por sinti pasa, nan. corecto, hopi biaha nan ta haci un afspraak prome cu nos, pero nan por pasa tambe, nos tin dos ayudante pa yuda nan, nan por pasa entre ocho or di mainta te cu dje or, anto un or y mei te cu cinco or. Tambe pafó di ora di trabou nos semper ta bai extra mile pa nos clientenan. Nos ta bisa nan, hey, bo sa si bo kier topa nos pafó di ora di cliente riba afspraak so. Pasobra tin cliente ta traha te shete or di anochi. Ya, nos ta ora nos ta promote kesei muchu, pero sigur ku si nos ta yuda e clientenan bai extra mile pa nan. Hopi bon, hopi nice mes trabou ku bos ta hasi i esaki ta lanta e e e e E ta lanta tambe e balor den Santana. Sí, sí, sí. Agradabel pa bo yega. E famia tin mas gana di bai tambe bai wak nan ser kerí, nan ta pone flor pa nan, nan ta pone kos pa nan, ta rekordá nan. Ya, ora hende fayesé ta, ta, bo ta bai rekordá nan un kaminda, no? Un kaminda, korekto. I ta nada mas dushi ku bo yega nan, bo pone un flor un dia di di tur defunto. Bo sa tin hende ku ta bai regularmente mientras ku nan ta No, tin hende ku ta bishitá bai, nan ser tin kerí. tin hende ku ta bai konstantemente ku praktikamente mi sa nan di nòmber, pasobra mi ta wak nan tur dia den Santana. En ta koe bisa tur ora, pero bo sa tin hende kuminsá ku oke, esaki persona tur luna e ta bin, tur tur siman e ta na Santana, ta drecha nan, tin hende ta ta ègt sker pa nan ser kerí nan di diferente manera, I no? tin diferente koló, no? Sí, nos tin diferente koló, diferente tamaño, dus tur kos ta bai a base di loke klientenan kier un poko, nan ta splika nos un tiki kiko nan kier. Kuantu dura pa un kos asina keda kla, manera por ehèmpel e e e sikiera e e. Bo a bisa e plachi, mi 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 nos ta basta lihé kunele, antes ta dura tres luna ne ongeveer, pero awor aki nos tin mashinnan, ekiponan Echt avansá, den ongeveer un siman den nos ta bisa cliente ku nos por keda kla ku nan, pero semper den mi invoice ta mi ta pone si honestamente bisa ku hey algu por pasa na mi kuatro pa diesdos siman, pero mayoria trabou nos ta proba saka nan den dos siman i nan nos tin nan instalá kaba. I bos ta bai bega nan, bos ta. Nos mes ta hasi tur kos, dus nos ta eigenlijk e cliente no tin niun preokupashon, nos mes ta bai midi, nos mes ta e ta for un servisio kompleto, dus cliente ora e bin serka nos, Nos ta sòg pa tur kos, dus nos ta hasi mustra nan unda e kèdernan ta keda, nan por splika nos ongeveer unda e ta keda, nos mes ta bai midi. Pa bon hera, pa bon hera graf. Sí, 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 pa bon hera graf, korektamente. Pasobra di bia e kone ta hopi tabaku cement, ke men pa ora bo. No, mayoria di nan tin nòmber skibí si riba nan i bari bia. Ke klabo, ke klabo. Ke klabo, enton hopi bia mi ta bisa famia nan manda mi potret tòg di e kèlder pa mi por hayele, pasobra no ta tur hende ke bai Santana tampoko, no, pasobra por ta nan tin un tiki. Ya, nan tin dolornan ku nan no ke bai di bia Santana, anto nan ta bisa mi, nan ke drecha bunita pero mi no ta kla ainda. Pa bai bek. Eksakto, dus. Hopi nice, hopi nice i i kon nan por haña bosnan? Na ki adres bo tin un number ku nan por kontakt bosnan pa kombersá, pa boso topa nan òf boso meta bai seka nan, tur kos. Hopi biaha e mas fásil ta si klaro pasa ku nos ofisina na Santa Cruz 32 C, e ta keda schuin tegenover di e Santana di di Santa Cruz. Dus entre Notaris Tromp ku Santana di Santa Cruz e otro banda di kaminda. Aha, dilanti e skol. Si, ta skibi like engraving, e ta masha grandi, bo no por fayele. Si bo fayele, bo mester check bril nobo. Dus, mi number ta seis nuebe nuebe, zero kuatro nuebe sinku. Semper bo por manda mi WhatsApp, pa hasi un afspraak òf bo por pasa tambe Cerca nos na oficina, claro, si tur hende bini den mismo momento, nos no por yuda tur hende at the same time, of bo tin cu warda, pero si bo haci bo afspraak, e ora ya bo lugar ta sigur tambe e ora, no? Mencionan, bo no mester, si bo si bo a porta dos aña pasa, tres aña pasa, bo ser queria bay, anto bo no a duna atencion na e graf, mi ta kere awor cu bo tin un compania serio, cu ta bezig un par di tempo caba, dunando un servicio, na un bon prijs, pa asina e graf di bo ser queri I probablemente e graf ku bo tambe despues lo bai den dje ta bunita i bon kuidá. I bo ta tuma kontakto ku nan, skibi e number aki si abo kier evitá ku kada biaha bo tin ku paga hende pa bai chape, abo mes tin ku bai ko. Awel e ora ei shownan ta ku un mòp, bo ta bai ku un tiki awa, bo ta pas'é einan, bo ta bari un tiki kos. Tene limpi limpi, paña un gel. paña labé, si, si, un paña, un paña na bo, paña gel Gel berde, ku bo ta- si, si, ku si, bo ta korekto. ko, bai ku un kos spesial, bo ta spuit, bai ku desti, e kos spesial desti, bo ta spuit riba dje, bo ta dale un shine ariba e graf i kla bo ta. Esei ta loke e Lycro Engraving ta hasi pa bo, Santa Cruz 32 C nan ta situá, anto e number di telefon, skibié un rato, tuma kontakto ku nan. Bai serka nan, seis nuebe nuebe, 0495 E kaminda ku bo ta lora pa bai Sint Antonio nèt nèt pariba dje dilanti e skol ora bo ke pasa e notario Tromp einan nan ta situá tegenover di e notario nan ta situá i nan ta kla pa duna abo e servisio pa asina e graf di bo ser kerí sea ta di krematie pasobra einan tambe tin urna un tiki mas chikito awo òf un graf normal nan por ko i si bo tin un graf kaba bo ke pa e wòrdu haya reparashon Nan ta hacié pa bo cu nan material nechi, manera bisa marmer of Porcelana, tegels, granit. Dus, Manera cu bo ke y e ta keda blet, blet, nechi, nechi. Pa asina bo ser kerí tambe tin un bunita lugar di descanso y probablemente despues cu si Dios tuma bo, bo tambe y nan mes nan ta habié pone paden tambe ultimo lugar di sosiego y nan ta sere nechi nechi pa bo bek. Ke men tur esei ta e trabounan ku nan ta hasi y Lionel Cruz ta na kabes di e kompania aki y a bin pa kompetí y a bin pa duna un un prijs ku abo tambe por paga. Y manera el a bisa tambe si bo ta un hende ku ta beisbolista, el a bai sosegá, futbolista, músiko, nan sa duna e graf e toke. Pa asina bo rekordá e persona ki den su tempu loke tabata ta. I duna e graf un jeito, manera nan ta bisa. Duna un style, un algo pa asina bo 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 ser kerí sosegá den un ambiente ku semper tabata den. I ora bo yega bo sa esei ta e graf di Speed, esei ta e graf di Patrick, esei ta e graf di di Lionel. Ke men Bo sa mesora kua graf di ken. E ta fácil pa rekonosé. Pero Lionel, hopi danki pa tei. Danki pa e invitashon. Éxito ruman ku bo boso trabou Danki, i danki. sigui pasobra e bo mantené prijs asina nechi pa tur hende hasi e grafnan den Santana i lanta e style di Santana manera mester ta. Si, ora tin menos chapimento manera bo ta bisa den Santana. Ruman, tin graf i tin graf, sorry, tin Santana i tin Santana. Pero amo Exactamente. mas ku Santana, e Santana di gobièrnu di Line Top Car no ta koe papia mes. Esei e e bo tin ku kana wak komo ta kana Paskel Si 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 ma yega kai den graf. Imagina bo. Imagina bo imagina bo. No ta imagina bo seis or djatardi bo ta bisa un hende. Tampoco ta nochi Bo ta grita manera alma malo. Mi lo muri na mi. Tampoco ta den dia kla ainda. No wel hopi danki pa e oportunidat pa kalke tur hende ku kier por semper por wak tur nos trabounan tambe riba lycro dot com. Ok lycro dot com. Exacto. Ok L A Y C R O. L-A-Y-C-R-O, lycro dot com, anto einan bo ta mira tur nan trabounan, aunke nos mei a pasa un par caba bo mira con nechi la keda, pues nan ta kla pa duna bo servicio, tuma contacto cu nan awe mes 699 0495, bo por whatsapp nan libremente y nan ta kla pa duna bo e servicio cu abo mira. Nan ta topa bo, nan ta bin topa bo of abo ta topa nan. Y si bo ka bay topa nan di Santana, mustra nan boso graf tambe. Y asina bo ta haya un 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 quotation, un prijs y bo ta dicidi y nan ta hel koop pa bo, manda bo e portretnan con tur cos ta bayendo, con e trabounan ta y cu e trabou final tambe pa bo. Danki Lionel. Danki, danki. Éxito ku bo trabou, ruman. Hopi danki. Shownan Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Nos kiosko ta keda na Dakota. Na Dakota nos kiosko ta keda. Net pariba di Subway of Nagico na Dakota. Y nos tin e personal tambe. Si bo tin pregunta, nos ta handle tur cos pa bo nechi nechi na Primito Pest Control. Aruba, mi kier acorda bo tambe riba Hunter Security. Ta situa na Tanki Flip 1Q. E celular ta 741 0155. Nos tin e trabou di seguridad, e patruy na riba caya Tambe ta bin atendé ku situashon etc. Pues no lubidá 741 0155 ta e number di telefon pa bo seguridat. Tuma kontakto ku Hunter Security na 741 0155. Anto e ambiente ta kompleto. E ambiente ta kompleto ku Amstel Bright. Sí, Amstel Bright ku bo ta kumpra un kaha di Amstel Bright sea di bòter òf di bleki, manda bo nòmber ku bo number di telefon ariba e WhatsApp na 592 5244, 592 5244, i bo ta tin chèns di gana un dje ku dos kaha di serbes. Esei te, no lubidá. Anto tambe dia diestres, diestres di febrüari, sí, ambiente total ta bai tin na unda Carnival Night Together We Shine Carnival Night, diestres di febrüari, G-On ta bai ta on! G-On ta bai ta on! Entrada ta gratis y. Tur kos ta wòrdu dediká na Kiwanis. Na Kiwanis kaminda e e lugá di Kiwanis ta ku ta wòrdu duná einan. Wak aki bo ta wak e imágennan aki. Einan ta kaminda e ambiente ta bai ta den e kurá ei i tur kos ta bai pa Kiwanis. Tur loke nan generá na entrada di koi kome koi bebe ta bai pa Kiwanis pa nan sigui yuda den komunidat i G-On ta bai pone ambiente hunto ku Amstel Bright ariba e skina ei. Tambe entrante sinku di febrüari, imaginá bo, Stray Kids ta on, The Movies, Stray Kids, tambe The Strangers, Sinners Release Oscar nominee tambe. Tambe tin e Super Bowl djadumingo ocho di februari, ok, no lubida. Um, y shete ora y mei, y porta habi seis ora y mei, shete ora y mei e ta ranka sali e Super Bowl ku ta bai tin tambe, ta un kos ku ta trese masha hopi ambiente. Tambe Mike Super Disco kier acorda bo cu dia seis di februari, seis di februari, um, ta bay tin e Juve es Wi. Cinco dja tardi e ta cuminsa te cu dies or di anochi. Dilanti Buchi's Bar, Buchi Banana. Eynan ta bay ta e anochi prome cu prome cu Juve. Eynan e ambiente di semper Y Mike Super Disco ta pone e ambiente aki pa e comunidad di Aruba. Anto, shownan, tende, tende, tende. Bo a pidi p'e, nan a scucha bo. Bo ta cla? Lord Lali su fansnan awo ke tin e t-shirt oficial cu ta bay sali djabièrnè awo. Djabièrnè awo. E shirtnan di Lord Lali cu a bira King Lord Lali. Anto diesdos or di merdia Marichi Prente na Gasparito diesei ta sali oficialmente. Nan ta e e esnan oficial pa traha e shirt aki. Anto e ta bay tin un prijs special. Wak pa bo reserva di bo, e ta e unico source oficial pa benta di shirtnan di Lord Lali. Bo ta haya small, medium, large, extra large pa binti florin, double extra large pa binti sinku florin. Ke men, bo por hasi un order mas grandi ariba Marichi Prente su email ku ta msps, ok, msps at saternet punt away y asina nan ta prepara pa bo adelanta bo cantidad di shirt cu bo kier y e size cu bo ta desea. Ke men tur hende ta excited pa asina nan tambe luci cu nan shirt den carnaval di Lord Lali cu a bira un atraccion hopi bunita y special den e temporada aki cu a uni e pueblo. Un cancion a uni un pueblo. E pueblo tabata e hues principal den e e e resultado dje cancion aki. Bo por bisa e huradonan tambe pero e pueblo a pidi, e pueblo a haya loke nan ta kier y e pueblo ta contento. Esey ta conta. Carnaval ta fiesta, carnaval ta ambiente y e cantica aki a uni e pueblo y resultado laga tur hende contento. Ok? Pero scucha bon, Lord Lali, cu e cantica Lizard? Lizard Kaken. Lizard Kake ta bay zona tambe den Sabaneta. P'esey nos tin e hendenan di Sabaneta kinan cu tambe ta traha cu alma y cuerpo pa pone y tene e carnaval di Sabaneta bibo. Djabièrnè awor seis di februari tin e parada di mascarada y esaki ta tuma lugar den e pueblo di Sabaneta. Norman Thijssen di e Fundacion Prome Capital Sabaneta ta hunto cu nos, hunto cu señora Magnolia Schwengel tambe di Sabaneta. Kiko tin pasa djabièrnè awor? Sigur, Patrick felis dia, Speed felis dia. Djabièrnè atrobe ta un dia grandi pa nos. Nos ta mobilisa riba kaya den e kaso aki ku selebrashon di Karnaval. Tres aña pasá, manera bo sa, nos a kuminsá ku e fundashon, pero sigur Karnaval ta den nos kurason. Nos a pensa ki nos por hasi, den e kaso aki nos a logra hasi e parada di maskarada. Por sierto ku ta e úniko parada na Aruba ku tin solamente brassband. Nos ta pone manera un homenahe tambe nos asambeho. Nos ta bai tin tres brass band riba kaya i naturalmente brass band di kas ku a uni bek despues di añanan ochenta ku nan ta popular. Sabaneta Brass Band, nan ta bek. Nan a keda intakto desde nos a lanta bek tres aña pasá. Des tur ta kabeyeronan grandi awendia. Tres aña nan tin ya ta bayendo i e ta hopi bunita pa wak amistad sosial, e bida sosial ku nan tin huntu. Kòrda bo, nan ta amigonan di ántes, ke men esei tambe ta importante. Bin bèk riba e parada maskarada, bèrdat e e espektativa ta grandi. Kada bes fundashon su eventonan ta bira un tiki mas grandi. Ke men nos tambe tin ku tene hopi bista riba esei. Den e kuadro ei nos hasi un sierto kambio di ruta, i no ta un kambio di ruta pero gewoon en bes di bai di pabou bai ariba nos ta bini di pariba bini abou. E tin di aber ku ora bo hab ora bo arma un parada bo mester sa ku e prome komienso no ta fásil anto ora hopi biaha nos ta pèrdè tres shen meter ya nos ta pèrdè kaba. I ta asina kòrtiku bo ta yega senti bario den dos ora ku a kaba. Anto hopi hende bisa nos e ta muchu bunito pero muchu kòrtiku. Anto e ora e aña aki nos a opta pa sali di pariba un punto mas strategico, pero mi ta kere cu e ta bay ta hopi mas bon, cu e ta bay ta mas largo, mas trankilo, cu biento den lomba, nos ta baila bien abao. Y nos tin nos gruponan, sigur cu mi ta kere Magnolia por bay amplia riba esey, pero e ta gruponan cu tin di haber cu di nos mesun comunidad, no? Manera San Luis, Deportivo, La Fama, tur esey, pero mi ke dis añadi Patrick cu anki nos a scoge pa fundacion mes no tin un grupo, Pero sí, nos a invitá Funari, manera bo sa ku ta Stichting pa Invalidenan, pa ta partisipante ku nos. Entonces esei nos ta hopi kontento, honrá ku nan ta ku nos, ku nan wheelchair electric, manera nan ta yama nan scooter, nan ta bai ta riba kaminda, nan tambe ta bai disfrutá di brass band, bo mesa. Entonces Funari ta pa nos e main attraction den e sentido ku duna bèk na komunidat. I e tin e muchanan, no? E skolnan, ke eseinan tambe ta partisipá. Pero mi ta kere Magnolia por bai riba e parti di e gruponan mas bien i kuantu partisipante tin. I nos tin nos reinanan tambe by the way, ku nos a kabi eligí. Nos tin nos reinanan, tanto señora Carnaval, reina grandi, hubenil, infantil. Nan ta bai ta habri parada. Dus asina ta ku na Savaneta nos ta konsentrando ful un konsepto. Pero ya, e ta pa e komunidat, pero nos a invitá ful Aruba. Pa bin Sabaneta, bin pasa un anochi ameno cu nos, canta caminda, disfruta di un ambiente trankilo, pacifico, pero nos cu nos. Di tres aña bo ta haci? Ta di tres aña. O si hende ke participa, nan con yega of nan mester meld su mes Normalmente nos hay algun yamada, anto yora nos ta involucra nan den e gruponan cu ta existente. Manera mi a bisa nos mes no tin grupo. Pero e ora nos a bisa, mira hopi bia ta tin muchanan ku kier a partisipá, nos a manda nan pa San Luis Deportivo òf nos a manda pa un skol si nan ke dun meki skol. Dus asina tòg ta tin algun hende ku a logra drenta. I pa mi no lubida nos tin invitashon tambe di Fundashon Chico Harms di Brasil ku nos a hasi un interkambio ku Sabaneta a bai partisipá serka nan na parada kultural i al kambio nan ta bin partisipá na Sabaneta den nos parada di karnaval. Korekto? Dus e ora asina tambe bo ta haya bario ku bario ta uni. Pone man na otro, forsa ta hasi union. Pues mi ta asina contento tambe di Fundacion Chico Harms tambe ta bay ta cu nos. Ta cuanto hende mas o menos bo ta premira? Segun mi mes spanta awor, pasobra ama kere ta treshen hende, pero Magnolia sabi nos ta cuashen cincuenta bayendo ariba. Ke men e ta creciendo, pasobra compara di loke nos a cuminsa, ya nos a double up caba. Hoy bon. Magnolia conta nos, di unda bo sa sali? Nos a sali den e kaya di, pa spesífikamente splika, nos a sali nèt, mi ta kere pueblo konosé meneer Wever ku ta sinta riba highway kumida, dus nos sali nèt e kaya tegenover di dje. E den nos a stèl òp i pasa den e bario ku tin hopi mas kas pa trese e ambientenan di kual ku e bisiñanan i tur ta hopi emoshoná pa e parada. Bèrdat nos tin tres brass band, di kual ku nos tin komo sinku brass bands na Aruba total, pero tres sigur ku ta e di kumsamentu ku nos den e parada di maskarada. I tambe nos tin Rode Kruis tambe ku ta bai tei i logikamente KPA ku ta guia nos pa salida. Ki ora boso sali? Nos a sali ocho or eksakto. I bo ta verwagt bo ta yega ki ora ni? Djesnor ni? Nos ta verwagt pa nos yega djesnor sigur. Pero nos ta añadí tambe ku bo tin Asambeho Drum Camp ku ta wòrdu dirigí pa Remigio Jos Rasmijn ku a kumsa ku e camp di e drummersnan pa asina ku ya nos mester e futuro generashon kumsa kamp kumsa drenta di ku brass band paso nos no por laga e muri. Nan a kumsa ku e drum camp na YMCA sigui na Centro di Bario Brasil aktualmente nan ta na Centro di Bario Sabaneta. Nan lo duna un show. Dor ku nan ta chikitu, nan no ta bai den parada ainda. Anto nan lo habri e parada ku tres kantika i e brass sectionnan di e tres brass bandsnan ku ta den parada lo kompañá nan. Anto dje nan nos a start op pa ocho or. Dus shete or i mei e show di e kidsnan i despues nos a sali pa ocho or ku e parada. Ta duna boso oportunidat pa boso invitá e pueblo, paso e ora di unda bo ta konsehá hende pa para, pa bai, pa bo mira e parada. So, e ta sali for di ora di e kas di meneer Wever di tras, anto e e no ta kohe kaminda grandi, e ta kohe patras. No, e ta tegenover di kaminda di meneer Wever, ta, ta. Kaminda di banda di Maristella ni? E banda di Sabaneta Camp. Sabaneta Camp. Si, Sabaneta caminda Camp pa i zuid, abou. si. Ok. Caminda pa zuid, dus Si. we ta sigui pasa straight dilanti Zeerover i nos ta termina tegenover di S-Chow. Ok. No, full, full e caminda Patrick ta bai ta eh, dus publico presente. Nos a maki Claro. me dos aña, esei ta de satisfaccion ku nos a wak cuanto hende bin para, mes comparado con cuanto hende bin para kanti caminda. Anto esei ta bunita, no? So por na ta celebra hunto ku E fundacion tambe tin un cas ku nos ta verf, ku ta tin e Seafood Festival, e cas Oraño. Sabaneta dos, tres, cuatro, nos tambe tin un cushina einan, y nos tambe tin un bar einan, n'e cas. Ku por entrené tambe si tin hende mester kumpra algo. Ta bai tin e wc-nan tambe den mesun bisendario ku ta unda Brisa del Mar tabata ta. Ke nos a enfoká riba esei tambe. E kaya tras, e kaya di Zeerover, boso Ful e sere? kaya di Zeerover, Brisa del Mar, sigui bai ariba Ocean Villa, ful e kaya di Pasuit ku ta, ya, e ta sigui bai pa Maris Kazerne tambe. Ful e kaya ei praktikamente ta bai ta ful e strip, korekto. A bueno, am djabièrnè esaki ta djabièrnè awo ocho or di anochi ta sali na Sabaneta den e kaya tra around di Zeerover, Brisas del Mar y tin diferente grupo, nan ta na 450 participante mas o menos creciendo y esaki lo ta un evento di pa Sabaneta, di sabaneteronan, pero henter pueblo ta invita. Masha tempo nos ta perdiendo e e aspecto aki di paradanan den bario, jump up, etcetera. Sabaneta ta bin cu DJ Beck y di tres aña Bayendo bon, no tin muziek di banda, sino brass band. Ke men, i ta unda nos a kuminsá tende nos tempu, ta brass band a tin. Ke men, awor ki brass band a, a met de jaren lo keda bai abou, pero nos ta ripará ku tin, tin, tin un futuro. Ke men, nos kuminsá promové, mas mucha ta partisipa, partisipá, ta mira tambe awendia steel band tambe poko poko ta, ta, ta rebibá, i asina nos ta bin bèk ku e, e fundeshi di nos karnaval. Asina mes. Djabièrnè ocho or, nos ta topa pa riba. Ke men nos lo ta ei sigur, pa asina bo mira kobertura tambe riba bintikuater ora di evento aki di Parada di Maskarada na Sabaneta. Djabièrnè awo ocho or, saliendo for di rònt di Marinierskazerne, e banda di e parti patras, i kohe henter kaminda di Zeerover, bin kaba dilanti S-Chow na Sabaneta. Ke men ambiente tin. Yega bo tin pa yega. Tin un norma 56 minuut. Esei ta ora exacto akinan den studio. Mientras tanto shownan, mi kier a informa bo di algun situacion tambe di interes cu ta importante pa bo sa cu ta pasando. Por ehempel, na den area di Bucurui, den area di Bucurui, nan tin nan ta pidiendo ke tu bai pa drecha caminda, esun cu ta bai pa Washington, direccion Bucurui Washington, pa bai direccion di e scol, Nan ta hasi un yamada pa por fabor tira un bista riba kaminda aki. Ya un par di biaha kaba aksidentenan ta sosodé. Wak e video pa mi. Anto lo ta bon pa bosnan tira un bista i basha asfalt pasobra minister bisa na december ku asfalt tin, plaka tin, pero aña habri no asfalt no a wòrdu bashá ainda. Ke men nos ta pendiente pa wak e dia. E auto e auto ta pasa, un auto ku a perde kontrol. M'a mand'é pa bo. No hier'e. Un auto. Awor ki mi a mand'é pa bo, ruman. Mi a wak aki. Mi a mand'é pa bo tòg pa bo djis pa bo no faya. E aki ta mand'é pa bo. Awor aki mi ta mand'é pa bo, ruman. Esaki ta den e área di Bucurui pa direkshon Washington. Anto nan ta pidi pa por fabor, nan ta warda anto e ta un video, e ta un video ku no sigui pasa kaba pero ainda nada wòrdu hasi. Nan hasi un petishon pa e kaminda ei di Bucurui pa Washington direkshon di skolnan di Bucurui pa Washington pa por fabor bo por mira kon e aksident ta sosodé den e birada hende ta kore un tiki duro slip ku nan outo bram dal den bo outo dal den bo kura. Men i esaki no ta úniko tin mas aksidentnan ke ta sosodé. Ku sigur e personanan ta pidi pa por fabor wak si por tira un asfalt wak e nan bran bran tambe ta pidi pa por fabor hasi algo ku e kaminda aki basha un asfalt i asina evita ku e tipo di aksidentnan aki ta sosode. Pa loke ta otro informe tambe i esaki ta algo ku nos kier a tres dilanti ta un figura ku tabata será pa atrako. E ta traha na un restaurant dilanti di Playa Linda. Pa kolmo e manager ta defendé tambe ora ku nan a atendé kuné pasobra nan a detené bai kuné. E ta kana ban di lamá anto e ta un persona nashonalidat e ta di Haiti. Anto e ta un maniátiko seksual aparentemente pasobra e ta ofresé sèks na beach e de turistanan. E ta ofresé sèks. Awor ora ku nos a pone esaki den nos chat group di di trabou, mi koleganan a rekonosé mesora i nan ta bisa mi ku e tabata será na Kia. Tabata será pa atrako i e tabata bati su pareha tambe, of hende muhé ta gusta bati muhé, i tabata será tambe na Kia pa asuntu di atrako te ku atrako team a detené e tempu ya. Anto awoki e ta ban di lamá, e ta traha na un restaurant na Smoky Joe nan a bisa mi. Anto ora ku nan bai atendé ku e manager di Smoky Joe ariba loke kai ki ta hasi, e ta defendé tambe. Anto ora ku a yama polis ku nan a bai atendé ku e gai aki di Haiti, pasobra e nan tabata dos ku a bai será pa atrako, un nan a deportá, esaki a keda. Dikon el a keda mi no sa. I awor e ta traha den área turístiko na un restaurant na Smoky Joe, pa tur hende sa, na Smoky Joe. E ta bai kanti lamá riba beach dilanti hotel aserká turista pa sèks. Anto ora ku a atendé kuné dilanti polis el a bisa tambe, pero esaki ta algu normal. Te men, p'e ta normal pa bo yega serka turista, anto bis'é mi ke hasi sèks ku bo. Si bo ta interesá pa hasi sèks ku mi, anto e ora ei bo ta bon. I ora ku a bai atendé kuné, pasobra turistanan a spanta no. Nan a kore bin bati alarma. Pero e tin mas ku un biaha ta hasié kaba. Mas ku un biaha ta hasié. Anto e ora e turista ta preokupá, turistanan a bati alarma korektamente. Anto ora ku bai, ora ku seguridat di Playa Linda, pasobra Playa Linda tin un seguridat hopi fuerte i ku un maneho fuerte tambe, i esei ta bon. No ta tur hotel tin e seguridat manera mester ta. Nan tin, pero no ta tin ku tin mes. Pero tin ku tin bon i tin ku tin ménos bon. Pero Playa Linda sigur tin seguridad cu ami conoce hendenan aki y mi sa cu nan ta traha, nan no ta basila. Nan prioridad ta cuida nan guestnan y y mantene e seguridad dje lugar. Bo ta pasa con ke si bo ta hende straño. Awor nos tin un guy kinanan cu ta naci na Haiti cu a bay cera pa atraco. Corectamente el a hay un trabou na Smoky Joe. Anto awor e ta cana banda di beach. Anto ta ofresé sèks na turista. Anto ora a bai atendé kuné, dilanti polis el a bisa ku bèrdat e ta ofresé, pero kiko esei? Esei ta normal, no tin nada malo. Ora e ora ei ta bono. E ora nan a detené, pero ya bo mes sa e no tin algu ku el a kometé. Pero pa bo sa ku tin un hende sek ta kanda rònt banda di lamá ta ofresé sèks na turista, polis a bai kuné, nan a lag'é bai kaba. Ora ku a bai atendé ku su hefe di trabou, E hefe defendé tambe. Ke men e gai ta wrong and strong. Hefe ta defendé tambe ke men por ta e hefe ta meskos kuné òf e tin mesun mentalidat kuné. Pero pa bo sa ku ta na Smoky Joe ta traha i te nan ora ku bai atendé kuné el a manera tambe defendé e trahadó ke tin ku ta kana ofresé sèks riba beach i ku ta spanta e turistanan. Ya. E tabata será pa atraco, maltratá su hende muhé mas ku un biaha. Atraco tin mi detení, el a sinta castigo ei ku un otro, te ku nan a saca nan, saca un di nan afó, deportá, esaki a keda atras, mi no sa kon. Awor e ta traha, anto e ta kana ofresé sèks ariba beach. Ke men shownan paga tino pasobra e ta un figura peligroso, lógicamente. Mester eksponé pa boso sa na tur e hotelnan, tur e seguridatnan tin e imágennan aki. Tur tin imágennan aki ku nos tambe a haya. I e ta bai pa un alerta den e área aki pa tur hende paga tino ku tin un persona ku mi no sa si e ta bon òf e ta malu, pero kon tal loke e ta hasi no ta bon. Oke? I ya kaba e tabata será pa kasonan, delitonan serio. Na Morgenster, wanneer mi a bisa, na Morgenster, mi a bisa, nos a pas'é ayera, aunke nan a detené Randy Laclay, Pero shownan, bo por mira ku e ladronnan ta keda aktivo. Nos a bisa bo ku nan bai na kas di un señor di 92 aña. Ata Tattoo Derks einan trobe i Randy su dilanti. Tattoo Derks patras i Randy Laclay su dilanti. Ke men, esaki no ta un negoshi, esaki ta un kas. Bo a komprendé? Despues nan a detené, pero mi sa asina ku e Tattoo tambe. E gainan aki no tin kueri kara, ruman. Nan ta. Kon den un palabra ku aki? Nan ta hasi desaster, terorisá Morgenster, Dakota, Cumaná, Meiveld, tur dia nan ta hòrta, tur dia. I polisnan. Tabata loko pa gara nan op heterdaad. Nan ta patruya etc. Ma comprende cu e e den e nachtdienst aki nos amigunan di cuerpo policial di playa intencionalmente tabata busca rond pa wak pa nan gara nan ta horta op heterdaad. Y palo. Yontje cu su team, su amigunan, su coleganan di trabou nan a gara e gainan ki ta horta. Of bon, Randy nan a gara ta horta op heterdaad. Ke men Randy ta sera awo, mi no sa pa cuanto tempo. I tur e denuncianan asi i tur e videonan cu a bay rond di djele ta suficiente motibo pa huez dicidi di tene cera. Suficiente motibo pa huez tene cera. P'esey, awor Tatu tambe ta sali riba tur e videonan hunto cu Randy. E Tatu, bo a kere cu Tatu a sta horta, pero aparentemente e e e e su mannan ta kishiki, anto e tambe a cuminsa horta bek. Mi a kere cu el a stop, pero e no a stop. Atey. Tu caminda riba tu vida sali busca el. Men, e ta, Scapa un. E ta famoso. Tatu Dirks. Pero e tibia tapa cara, pero e cana di yanga que te, e, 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 la hopi sla de pasado. Anto e, e su cana ta rede. Que men, una vez bo mira cana, bo sa cu tatu ta, nan, ni como taba bo cara cu jockey cu panty, en te yudabo em, em, Tatu Theodor Dirks. Asina e yama. Anto e ora pa bo sa cu sa ke te ladronnan cu ta move rond tur caminda. Um, tambe e pueblo ta pidiendo pa por favor gobierno haci un aña cu e caminda di Rooi Afo ta cera, e dam di Rooi Afo. Un aña y nada a wordo haci ainda. Dice Rey Coronel no por yega su cas. No por yega su cas, e ta perde. Ke men, eh, shonan, e pueblo pagador di belastro ta puntra ki dia ta bai drecha. Ora bo tin un chance, no? De Habia bek, no? Ora bo tin un chance. Drecha reilan y habia bek. Paso bo stan a sere e pueblo cu ta usa esey como un caminda principal pa nan yega nan cas, no por yega nan cas manera mester ta pasobra bosnan a dicidi di sere e caminda y no haci nada cune. One year closed. Atey. All roads lead to a to a party. Okay? Ke men tur kaminda ta yega na un fiesta, pero eksepshon di esun di Royafó. I un aña será, diesun di febrüari binti binti sinku, diesun di febrüari binti binti seis e ta hasi un aña ku nan a sera e kaminda. Anto habitantenan ta puntra gobièrnu, ok, si bo stan tin pensá di hasi algu, si no drecha e railsnan, anto habri e koi bèk. Habri e bèk pasobra e ta un pasada masha importante pa e outomobilistanan ku ta hasi uso di e kaminda aki tur dia. Na Bakval tambe tin un ladron ta move rond. Epa, nan a grab'é na Bakval, shownan. Na Bakval tin un hòmber ku tabata purba drenta outo na diferente kas. Mir'ei, mir'ei aki. Esaki ta e otro ladron mas ku ta kana fula porta di outo, pero el a wòrdu grabá. I awe nos ta eksponé. Ate aki, ladron! Ladron na Bakval. Esaki ta un ladron. Anto e ora ei, pa bo sa ku bo ta riba kamara, grabá nèchi nèchi, ok? Awor bo a bira famoso. Bo ta riba bintikuater ora su Facebook page i YouTube atrabes di Enfoke. Ladron ta move rònt den e área di Bakval. Habri port di outo den oranan di mardugá. Nan ta move asina aki. Esaki ta den karea di dos or pa tres or di mardugá. E chubato aki ta wak ken ta laga outo habrí pa e hòrta. Tambe na Seru Kristal esaki ta loke nan a topa awe. Sushi, hendenan e porkonan riba dos pia. E ser humano porko ku ta kana ku sushi sako ta bebenta nan na Seru Kristal, un lugá ku ta un atrakshon tambe turístiko. Bo ta subi e seru di Seru Kristal i move rònt. Anto esaki ta loke nan a benta. Sakunan di yerba howon bentá. Ta bo mama ta bai kohe nan pa bo, tende? Awor bo a kai benta nan, bo mama, bo mama ta bai buska nan. Lanta nan, benta nan pa bo afó, tende? Hiba nan kaminda mester wòrdu hibá. Pues esaki ta na Seru Kristal. E nan ta bai te ariba, bai benta sushi. Bo ta kere ta esei ta normal? Ta inkreibel. Porko nan riba dos pia. Pero trankilo, aba benta nan afó, Bo ta un porko riba dos pia, anto bo mama ta bai buska nan aki ratu, pa e benta nan afo pa bo. So, bo ta un porko, anto ora por ta na kas, bo no ta tene limpio, ta mama mester bari, mama mester mòp, pa abo tin bo lugá limpio. Wèl e ora ei, mama ta bai buska e e sushi pa abo despues, no wòri. Pero atenshon, Bureau Safety Inspector, mira kiko e porkonan a laga atras, anto por fabor, pa bai Seru Kristal, laga nan dal un clean up, pasobra einan tambe ta un área turístiko. Ey, na Yuana morto! Juana Morto, atencion, e pueblo di Juana Morto, atencion Serlimar, atencion boso ploegnan, activa, activa boso ploegnan na Juana Morto, pasobra cu e area aki ta yen yen di yerba. Yen di yerba, hasta na e parada di bus. E parada di bus a cay den otro, no? El a gewoon crash cay den otro, no tin parada di bus. Segun Ministro Dowers, parada di busnan ta na caminda, nan no yega ainda. Pero pa bo comprende cu e parada di bus tambe a cay, pero caminda cu ta wara bus na Juana Morto, esaki ta e situacion pata pati yerba. Anto na Selimar nos tin diferente ploeg. Nan tin como cuarenta y pico ploeg na Selimar. DOW tin como cincuenta aparentemente. Anto Bureau se disperga di seis. Pero e area pariba ta cay bo Selimar directamente. Anto mi ta pidi nos amigonan di Selimar pa por fabor manda un plug di bosnan, dal un clean up enanan pa asina e hendenan. Y mescos tambe no tin nan so. Amsterdamstraat tambe, Amsterdamstraat tambe. Ke men esaki di Juana Morto, caminda di para di bus, esaki ta yen yen di yerba. Habitantenan ta pidi pasobra nan tin cu cana yega pa nan coy nan bus y esaki ta e situacion cu nan mester pasa den. Please, bo ke manda un bobcat, ku kita raspa bo ta rasp'é. Si bo ke manda hende pa bai chapi tuma ful e dia, bo ta manda nan ku un bobcat, un raspá, den un ora tur kos ta raspá, e lugá ta limpi, e pueblo ta kontento i pronto e parada di bus tambe lo yega pa wòrdu poní einan. Esei ta na Juwana Morto. I kòrda Amsterdamstraat tambe nan ta pidiendo pa e tur e aseranan ta pata pa di yerba bo por kanda riba asera. San Nicolas, otro cos mas na San Nicolas, atencion, atencion, na San Nicolas, um, na e casita cu tin na Plaza Lolita, e casita mene Arubaanse, Arubaanse huizen, e, e cas chikito Rubiano, hende a saca potret, segun mi ta bira un lugar caminda, bo ta haya hende ta bin haci nan cona den dje, sushi, e ta sushi mahos, vis. Bako aki? Fis. Si boso por manda hende, mi ta kere ata of un di e departamentonan, mi ta bisa ken a trae koki, pa saka potret, pa por fabor, manda hasi e lugar limpi. Hasi e limpi, dal un barí, dal un mòp, lab'é. Pasobra esei ta hopi sushi, e ta un atrakshon turístiko e ta eigenlijk, ku pa bo haya un idea kon e kasnan típiko, típiko Rubiano tabata ta, i hende ta us'é pa saka potret, ante e ora ei, E, pues esei ta na Plaza Lolita, e plaza ku tin nan, bo ta wak e logo di ata patras, ke men e ofisina di ata tambe ta patras ei nan. Bo ta mira e patras ei, ok, pa bo sa ku ta den e área ei e kasa aki ta, e ta sushi, deskuidá i ta pidi atenshon pa hasi esaki limpi pasobra nan ta bai pa saka potrèt. Awe nos tin ku manda un pabien na Did. Diederik Kamerling, sí, Diederik Kamerling ku a hasi 45 aña. Un pabien grandi ta bai pa Diederik Kamerling. Nos, ey, nos ta wardando riba e treat, Diederik. Nos ta warda riba e treat aki ku bo hasi aña. Si bon ke, bisa Mark Benz a treat nos den bo nomber e ora. Um, ke men, ya bo sa. Diederik a hasi 45 aña awe i e ta di fiesta. Pa bo sa, un pabien grandi pa Diederik di parti tur su amistadnan. Paskel, esaki ta un lora of kiko ta? Kiko ta un parkit? Eh. E ta un lo, un lora e ta i te kue nos amiga aki trobe eh, Bianca Arends, Bianca Ah, Arends sí, antes Sabaneta. aki, sí. El a perde su lora. Esaki nan ta yam'é un el Eclectus macho. El a sali di e houla, e ta perdí den besindario di Maristella na Sabaneta. Si bo topa ku e lora aki, yama Bianca Arends mesora na 593 4869, 593 4869. Su lora ta perdí i el a deskuidá i el a sali for di e houla. Ke men bo topa ke lora ta lora di Bianca Arends, laga e sa mesora. I na e parti final aki Speed bo ta kòrda nos a bisa yera ku tin un problema ku na dip i na notario, mi a bai chèk e resultá ku kada pasa tantu luna gobièrnu mester duna un mandato na wijs aan ambtenarnan ku por pasa i traspasá tereno den nòmber di gobièrnu di Aruba. Un ta kalke ambtenar ta bai, vamos a un ministeriële beschikking pa bo por haña e poder, bo bai notario den nòmber di land, mi ta pasa bo tal tereno, e erfpacht of ta huurgrond of kon bo ta regla ku eigendom, tereno di hende. E. Awel, dor e gobierno aki un luna pa nan por a duna un mandato. Ke men henter luna di januari no a pasa ningun tereno na Aruba pasobra no tin niun alma ke mandato. Pero dia 28 di januari, na final di luna, nos amigo Rene Herdé a sali manera el Chavo del Ocho, no contaban con mi astucia, ante la firmé. Solamente la firmé un luna laat. Bo mester a firmé 28 di december. Bo a firmé 28 di januari y un luna largo a paralisa henter e mercado di tereno na Aruba. Pero el a dicidi awo pa nombra Isabel Dammers Alves como e man drechi di Robert Maduro. Hay un hende di avp ta neem waar persona di mep. Pasobra Robert Maduro ke tin nan como e tambe ta waarnemend directeur si na cabes. Y tambe a manda ter Marianne Kok y Maritza Chiquito. Nan tambe a haña un mandato cu nan por firma awo den nomber di dip, den nomber di gobierno di Aruba. A tarde si, mi amigo Baba, pero beter laat dan nooit. Ke men awoki, si bo ta tin tereno pega na notario, bo bay awo, pasobra awo gobierno a apunta kende ta su hendenan cu por firma pa pasa tereno y pa haci e traspasonan necesario. A bira dos or mas diescinco minuut. Nos yega na final, no? Nos yega na final, pero nos tin informacion cu tin un incidente aki den area di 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 Surfside ey, pabou di cura di airport. Ok, semper loke mi ta conclui kinan, caminda avion ta baha, ambulance ta bezig, polis ta bezig, ta mira un dje botonan di Renaissance tambe cu lo a yega eynan tambe pa duna un man. Kimen tin un incidente cu a sucede, ambulance ta ey, polis ta ey, y nos coleganan tambe ta ya caba yegando na e sitio aki pa duna nos e informenan aki rato ki tur ta pasando. Pues nos ta pendiente pa esey awor aki. Ta bisa ma na aeropuerto tambe parece tin un desgracia. Awor esey meen, esey meen, pa bo di cura di airport. Ah, cura di airport, ah no, Manda la man. E ta algo a sucede de la man. Y speak así di. Si imagennan. Esaki ta e. Net pa bo di cura di airport, pariba di Surfside Beach Bar. Esaki ta e imagennan di Eagle Beach awe mainta, ruman. Mas o menos na Amsterdam Manor. Bo tin potret si, ruman? E poko dia tin e hendenan ka bira, bo tin bisa e lama kambia bira malo, e lama bira bruto i konsekuentemente e lama, e koriente abou ta saka te las un yerba di lama i bent'é riba beach. I awoki nos amigonan di Deelway lo tin e trabou pa bin ku bobcat etcetera pa lanta e yerba i esei. Oke rato ta bai seka. E ta bay hole masha stinky mes. Esaki na altura di Amsterdam Manor. Esaki no ta e imagen cu nos lo desea y cu nos ta propaganda y fo. Nos ta propaganda beach. Naturaleza. Naturaleza bon pa si nada. Y bon pa bay mishi cu ne mesora. Bo tin cu laga e cabeza catuco y djey bo tin cu hacié limpio si no ta bay lama bek tambe. Aunke, aunke bo sa cu tur e yerba aki, despues, si aki otro luna bo ta bin, e no, si, si nan no lant'é, e no ta ey mas, no? Juist. E la mame ta e naturalesa trece y ta bai cu bek. Pero nan ta clean up anochi si, nan ta pasa school limpi. Pero di hotel nan mester duna un man pa clean up. Pasobra nan mester di nan beach nan limpi, pero despues e ta bolbe e ta e ta e ta e ta koke ta cambia si no. Si. Pero la mata hopi bruto e dianan aki. Ta kere coriente tambe no. E coriente duro. Nan bai nan bai pisca. No tin piscamento aki. Roma nan bai pisca nan sali tres or dja tardi nan yama mi seis or di mainta anto nan a bin bashi. Bo sa kiko ta? Bo a pèrdè ful ful mas ku diesdos ora riba lamá, koriente duru duru, nan a bin ni ku sinku kilo di piská. Pa bo sa ku esei ta e gamble ku bo tin. Klaro. Koriente ta hopi duru, nan a bai hopi leu, e ta un gastu, pero esei ta e gamble. Bo bai e bai bon i despues di un par di biaha bon, un biaha bo bai malu. I esei tabata e biaha aki. Mientras tanto, awe nochi tin e parada di Sunset Parade na Noord. Ayera ta tin un ko ku kes kes ku a pare of no ku esun ke kobr'é deu wei ke kobra dieskuater mil florin. Prome bia no? Prome bia awo deu wei ke kobra pa pone un parada mi no sa si deu wei ta kobra Sabaneta tambe awo djobièrnè awo mi no sa di unda esaki a bin diripiente ku ta ku ta kobra e mini paradanan ku ta tene den bario segun mi Nos ke promove pa Santa Cruz tin su parada, Sabaneta, Nort, Dakota, pero awor ta sier imposibel dor di bin ku kobransanan masha alto, pero m'a komprende ku den dia señor Rene Herdey tabata bezig ku e asuntu aki, m'a komprende ku minister Wendrick Cecilia tambe a interveni, pero anochi nos tin un yamada di Beppy Faro ku a bisa nos ku finalmente Mike Eman a regla e asuntu aki p'e. Awe nos a bai Nos a bai scuché. Asina mira pa Facebook el a grita biba mep, no? Pero ta Mike Eman a yud'é así pa e Su parada por continua. Beppie conta nos con ta con ta cu e e preparacionnan pa e parada na North Sunset Parade cu ta bay tuma lugar awe den oran di e tardi laat anochi y caminda cu tin hopi expectativa, diferente grupo ta steel pan etcetera tur ta bay participa, nan ta busca mas hende posibel y e Carosa en todo caso di Balashi y Chel. E bar ta principal di Beppie. E asunto principal di Beppie ta cla, e bar. E resto, muziek ta mester teken dje. Pero e ke men einan awe cerbes por scarsa, pero e no ta caba. Conta nos. 24 ora dot com nos ta live directamente for di Cerro Hanchi caminda nos tin the man himself Beppie Faro kende ta bay conta nos kico ta bay pasa awe den e tremendo sunset parade. Kende ke ruman boso a danki den boso nan trobe un bia mas. Si bo mesa nos tei despues un certidumbre ayera ku tokante di DOE of son sin DOE of parada ta para. Ministernan a traha duro ayera nochi. Pero kiko a pasa precies? Dikon a yega te einan? Mi tin dos dia tende rumor ku DOE tin un resibo pa mi, pero yun hende no a manda mi nada, ke mi no haya nada. Anto ayera mi ta yamada di wari polis ta bisa mi ku sin DOE parada ta para. Anto bo mester a bèpi di un kameleon i ora mi kuminsá yama mi hendenan, ke mi yama mi hendenan pa kotiku bai dor, so tur hende ta prepará kaba, ke men ya i bo mester di ultimo ki esta minister presidente a kai aden, señor Mike Eman a kai aden i ayera tardi seis ora i mei bayendo pa sound check nan ta yama mi bisa mi tur kos ta orait, ke men tur kos ta bai on pa mañan. Pero pero e añanan anterior esey tabata e caso? No, ta tin como tres biaha pa cuatro biaha cu ta polis mes a cera e caminda. Ke men polis a cera e caminda, e parada ta pasa, hendenan, manera cu polis cera e caminda, hende ta reversa auto, caminda cera vanzelf caba. Pero el a bay como tres cuatro aña asina ey. Ke men ke men a manda pidi dienstennan, pero a manda pidi eigenlijk Sally Mar ta mas importante pa e ruta keda limpi y semper mas cooperacion di Cuerpo Policial di Noord. Ke men cu nan ta cera cu brommer, bam bam bam, auto nan ta hala cera. E parada bai door basta tempo sin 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 baricada ke men pero ya abi un ese ni drumi nanan pero awor e kinan bo mesa nos ta prepara caba pa otro aña nos sa ki nos tin cu haci pero en todo caso awe nochi ta candela tin den noord. Pero bo ta tin permiso caba si di polis? Si mi permiso mi permiso ta yena di di siman pasa caba mi vergunning ta Ma manda mi permiso na ora, ma mi permiso, ma paga mi permiso caba, tur cosa ta paga. Pero ta wor bisa cu e biaha aki pa bay riba bo mes, bo no a deal cu smaak, kico kico, ta locual hende ta papiando. Esey ta loke cu e president di smaak a yama mi bisa mi despues di reunion den parlamento, el a bisa mi boso mes tin un cana, boso mes un camina, esey ta loke mi a haci, ami no a cana trae niun hende su lomba, mi a haci loke cu e a bisa mi a haci. Amo a hasi esei y esei ta loke mi a hasi. Mi a manda mi cartanan na ora, mi cartanan a bai pa e ministernan di november caba, pero mi a haya contesta si di Celimar, pero di parti di EW mi no haya contesta. Cuerpo policial si mi a haya mi vergunning, mi a pidi mi vergunning na tempo, mi a haya mi vergunning, mi vergunning ta paga. Ke men mi no sa unda e problema a bini, pero ya ki ta probe bia mi ta pensa mi na dje, pasobra ta tin bia cu sin cay bou capa di smaak DOW ta tey pa coopera. Y despues bou capa di smaak tambe DOW ta tey pa coopera. Ke men un ta a base pasobra bay cay bou capa di smaak nan tabata bini, pero sin dje tambe tempo mi ta sin dje tambe nan a bini. Ke men e ora mi no ta comprende esey, pero bo mes sa awor ki tur problema un banda nos ta cla pa ranca sali buenochi. Bo ta sinti cu ta tin un boycott si? Boycott mi por bisa, pero cierto camina algo bay robes si, algo bay robes ke mi no sa na unda pero. Bo mester mi no por bisa nada pasobra mi no sa mucho cos, ta rumor mi mi mes ta tende ke mi no ta papia a base di rumor. Pero bo ta scuchando esey si? Si, mi ta scuchando esey si, mi ta scuchando esey, pero ya, esey pa mi no ta problema, ke parada ta bay dor abenochi, shete ora ta ranca sali, ke men ta tin un tip fout riba un un di nos page-nan ku ta pone parada sali seis ora, no, parada sali shete ora anochi, nos ta pidi pa tur e truck drivers-nan, tur hende ku tin algo ku ta move den e parada pa ta na ora, seis or. Pa nos bo sali semper na ora. Semper mi sali na ora, semper mi kaba na ora. Ke ben mayoria bes sero detenshon. Ke ben te dia djawe. Ken tur ta bai ta den parada? Kuantu partisipante tin? Bo ta bo tin Caribbean Master Brass Band i bo tin despues djei bo ta haya Reina no Reina bo mester tabata e Caribbean Master Brass Band bo ta haya despues bo ta haya North Star Steel Pan despues di esei bo ta haya Chichi's Grill ku tin e aña aki nan tin dos disco aña pasa nan ta ku trinta kuarenta persona e aña aki pa tin nan ta komo shen nei. Esnan a bai na dos disco, ke men despues esei tabata e Royal Carnival Group, ku nan ta bira ku un truck grandi ku disco tambe. Anto despues djei bo ta haya Touch of Steel, patras di Touch of Steel bo ta haya grupo di Stichting Hunto. I esei ta dilanti di Youth Extreme, anto patras di Youth Extreme e ora ta bai bira e last lap. E last lap. Ah, korekto. Esaki si ta bai tin last lap? Esaki si tin last lap, si. Tur aña ta tin last lap. E ruta, e ruta di dje? E ruta ta sali dilanti Yami Yami, bo ta bin ariba, bo ta yega Duet Centernan pariba di Save A Lot, Save More, bo ta bai links, nos ta bai te rotonde di ex Wardi Polis Nort, i djei nos ta bai links te CMB. I e ta Mas o menos ki ora e parada tin ku kaba? E tin ku kaba eigenlijk te vergunde te honor, por ehempel nos ta kaba un kuarto un binti un kuarto un dies pa un nin tur kos ta done kaba. Bo mester bo invitashon Beppy. Korekto si, bo mester parada ta di nort pero den nort pero ya nort ta parti di Aruba ke mi ta invita pueblo di Aruba henter bin apoya nos pasobra ku boso apoyo otro aña nos ta bin maduro. Un tin hende pa stop nos, un good vibe bo no por stop nunca, dificil. Asina ta ke kos ta on on. Korektamente. Bin, mi ta yama pueblo di Aruba, bin wak Youth Extreme Touch of Steel awenochi den gran forma ke men yega na esa sold out na sold out ke men ya bo sa kaba. Kos ta hot. Kos ta hot. Bon y asina aki tambe nos a trece informacion Sunset Parade ta on on. Nos amigo a caba di confirme esey ke men bo mesa sor pa bo tey siete ora en punto, corecto? Siete ora en punto ta sali, manera mi a bisa truck driversnan tur hende ku tin algo ku ta move den e parada ku mester un driver wak pa nan ta seis ora pa bou pa nos por sali na ora pasobra seis ora ta e unico kos ku polis ta kos riba bo sa ta echt focus riba dje pa sali na ora, rest durante e parada nan ta hendenan trankil di nort ku semper yuda mi. Ok. A raporta pa bos boso amigo servidor Eduardo Elorbe, tras di camera nos amigo Isaac Amicial. Nos ta e prome den noticia. Sa felicita Beppy Faro y su team cu ta organisando e Sunset Parade awe nochi na Noord. Nos ta desea boso tur clase di exito. Headlines Group, 24 ora dot com, tambe ta un di e patrocinadornan di e parada aki. Nos a coopera cu Beppy pa uniform, t-shirt pa e grupo di brass band. Nos tambe ta kere hopi den yuda e parti aki ku ta sinti tòg ku tiki tiki ku aña e e genero e musika asambaheho aki brass band mi no sé ami a mane bai atras. Ta tin añanan ku no tin niun brass band mas den karnaval i poko poko espesialmente por ehempel na nort nan ta promove hopi e steel band, steel pan. Bo ta mira e poko poko ta bin bo ta mira mas hoben ta Kuminsá toka steel pan den hotelnan, den eventonan. Kon bo ta enbolbí steel pan ku muzik, hasié huntu. I awor ku mi ta mira tambe tiki tiki brass band tambe ta kuminsá bin bèk i ta dor di promové, dor di sostené. Bo ta bai muchanan yòn ta interesá den toka brass band i asina ta lanta otro bandanan i ku e diferente kanshonnan ku nos músikonan ta krea por resoná tambe riba kaminda durante e jump. Pop of Jump In nan aki ku ta bai ta organisando. P'esei ora Beppy pidi nos pa sostené un brass band, nos a bisa mesora ku sí. I ayera ta ta un momento un tiki fastioso ku ta bai door of no, pero el a el a move, el a move su piedranan i finalmente el a logra ku awe tardi shete or e parada ta sali. Ta invitá henter pueblo di Aruba laga nos tur topa otro awe na Nort pa asina nos por mira e sunset parade. Tin dos or mas bintishete minuut. Te ora exacto kinan den studio pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta consciente cu tur dia bo tin diferente opcion unda pa bo sigui bo noticianan di cerca. P'esey di curason henter ekipo aki na 24 Ora Headlines Group ta yama bo danki. Nos ke pa bo sa cu nos ta orguyoso cu apesar di tur opcion Ku tur merdia bo ta klabá manera bolo pretu na bruid pa asina bo sigui enfoke di serka. Nos invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan merdia n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke. Sinti e energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon si! Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon si. Hey Sudi, kon bañ'e? E ta bon si. E ta bon si. Bin cumpra bo Oxi Plus na tur botica rond Aruba.